daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrdesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tšau. Andri. Tervist. Ja Ragnar. Tšau. Te kuulate ja vaatate saadet numbriga 220. Alustame selle klassikalise eestlasliku küsimusega, kuidas teie Jaani laupäev möödus või noh, Jaani pühad. Jaani laupäev siis oli esmaspäev. Jaani laupäev oli pühapäev. Pühapäev. Jaanipäev oli esmaspäev. Ja siis Jaani pühapäev oli esmaspäev. Ja. Ja, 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 ütlesid, ja, ja, ei, ja. See oli valus. Ei, ma ütlesin Jaani pühad kokku. Valus. Ok. Jäime ellu. Valus pohmakas või? Ei, lihtsalt igalt poolt oli valus. Vaata, vaata Andrile näkku ja siis sa saad aru. Siim aine toibud. Ei, no selles mõttes, et isegi 50 päiksekreemi ei aita. Vau. Wow. Vot. Okei. See oli twist, mida keegi ei oodanud. Ei, täitsa toredad olid. Mis tegid? Sünnipäev oli sõbral, et sai ajas lellatud üle pika aja, kodu ajas. Pole seda väga kaua aega teinud. Tüüpiline põhikooli ajapidu või? Ei, sõbral, kus mis on põhikooli ajapidu? Mis see, milline see? See on lauaviin kaheliitrised ja siis põhikooli sina käisid. 13 aastased lapsed joovad ennast käpuli. Lasnamäel. Okei. Lasnamäel ei ole aedu joo. On. Teiste ajad on lihtsalt. Teiste, jah. Mitte enda majad. Nende üheksakordsete majadel on... Seal all on, vaata, pisikest ajad. Need on need kohad, kus seal nagu majade vahel on mingisugune sõike putka, siis mingid vanamehed käivad toominat mängimise. Ei, mitte putka, vaid nagu sõike sisehoov on põhimõtteliselt. Ronik kellegi rõdule, kellel on piisavalt neid lille kaste, vaata. Mm-hmm. See põhimõtteliselt kvalifitseerub ajana. Ja kui sa 13 oled, siis sa võid tõesti ennast mingisuguse lille kaste alla ära mahutada. Jõid ennast kasti alla. Päris hea. Keegi mängis ka pühade ajal või? Mina mängisin. Ma ei mäleta. Nii hästi, nii kõvad pead olid või? Esmaspäeval mängisin küll midagi just. No näed siis. Ma ei mäleta mida. Reiji mängisin. Ok. Vist. Kohe jõuame sinna tegelikult. Mm. Käime kiirelt selle üksiku kommentaari üle, mis meile eelmise saate alle jäeti. Meie vana hea sõber kriitik C-ga. Postitas ühe lingi ühele YouTube videole, mis on täpsemalt, kohe meenutame. Ja metsa kutsu ära mine närvi, sellepärast, et episoodi nimi oli, et ilgelt närvi jääb kõik. Ja muidugi latjalt läbi minek ütles ta. Minu puudumine põhjustas selle kommentaari. Meid oli ainult kolm. Te ei tea. Ma kuulis metsa kutsu lugu ja muusikavide on päris lahe isene, sest et ma arvan, et see kindlasti on latjalt läbi minek. Ja see video kindlasti on, jah. See on hea. Ja meil saad kuulisin, väga okei oli. Viisakas. Sa ütled seda seepärast, et sa oled siin praegu. No, okei. Ma lõpuni ei kuulen. Kutsu mind teine korki. Tegelikult Ragnar ongi see kriitik. Jaa. Ma olen kunagi õhtul ehti kommentaari jätnud, aga alustan nüüd. Ma arvan. Sina ei ole, aga kriitik on. Peaks selle ikka selle IP välja võtta tegema. Võtke muidugi. Kas sa oled näinud kunagi Ragnarite kriitikud ühes kohas samaaegselt? No, see on küll. Kas oled kunagi näinud Ragnarit ja õhtule anonyümsed kommentaariumid samas kohas? Jah. Kas sa Delfis oled kunagi kirjutanud? Ei. Aga postimehesse? Ei. Aga objektiivi? Ma ei tea, kas objektiivi saab jätta. Aga neli teata jääb väga hea. Mitte kuskile nagu meedia välja anda, mingi veebi varianti pole kirjutanud. Telegram saab ka jätta kommentaare, jah. Facebooki olen küll jätnud, ma arvan. Aga neli teata, jas see suve piigas enda pilt oled saatnud. Ma tean, mis asja on neli teata, aga nüüd ma tean, et seal on suve viga. See on nõudne rubriik. Ja kohe kindlasti googeldan. Vaata, kohe. Ära praegu googelda siis, kui sa tööl oled. Ma ei taha, et laud praegu ühes ühte kas on su tööarvuti? Ragnar, kas on su tööarvuti? See on paugin. Ja mees. No nii, tundub, et oli... Esimene link on mingi statistika hoopis. Just uskumatu. Neli teataja suvepiiga statistika. Mida tegi Inno Tammer neli teatajaga? On kolmanda lingi pealkiri. Ok, põnev. Siis see on nagu veits pettumus. Selle osa lõikame välja. Paneme siia mingi pornomuusika taustale. See on siuke sobiv. Enne kui sa jõudsid sinna suvepiigasse, ma tahtsin veel küsida, et kas sa Hillar Kohv meediasse oled kirjutanud kunagi? Ei ole. Ma pole kunagi tema asju lugenud ka, et me ei... On ta sul see missing out? Ei. Halb. Ma olen üritanud tema asjades võimalikult kaugele hoiduda.
sest ma ei tunne , et ma saaksin sealt midagi , mis arendaks mind inimesena . ainult kvaliteeti saad sealt . ainult seda madaldada . ainult kvaliteeti . eks see vist olegi see teema , et nagu mingi teatud määral sisu eeldab teatud IQ tasand , et Hillar Kohv on nagu liiga high level selle jaoks , et sa nagu ei arene sealt . sest sa ei hooma selleni . okei , võib ka nii öelda , kui sa nii usud , et see nii on , siis jah . ei , ma pakun välja lihtsalt . see ütleb sinu kohta rohkem kui minu . ei , ma ei tea . Hillar Kohv oli see , kes tegi mingeid laule ka või ? jaa . Anne Veski vist tahtis ka midagi teha või ? mida ? Anne Veskiga vist tahtis . ei , tal lihtsalt Anne Veski meeldib väga . või noh , meeldis kunagi . meeldis jah ja. . Kellele Anne Veski poleks kunagi meeldinud ? noh , ma ei tea , kindlasti leidub mõne inimese . Leiab , tähendab . jah . jah . ühesõnaga , tuleme tagasi siis suure ringiga nende mängude juurde , mida me kõik jaanipäeval ja jaanilaupäeval ja läheduses asuvatel päevadel mängisime . üks suur roheline teos on siin nimekirjas kolmel neljast märgitud , selleks on My Friend Pedro , mis värskelt välja tuli . kes tahab otsa , jutul on ka lahti teha . Pedro on lahe . Pedro. Mis see viimane boss seal on , ongi see laseritega ? Ma ei tea , ma ei ole jõudnud sinna veel . okei , ma olen seda mingi 7 tundi mänginud ja lõpus . hakkab pihta lihtsalt . Spoiler man ! minu arust seal on mingi . hoiate ette päriselt ka mees . mingi kuri nagu. , kuri naine tuleb sulle kallale . ei , väga lahe on , mulle meeldib . jaa , on küll . mõtled selle pärast , et . mille pealt keegi seda mänginud on ? arvuti . Switch . kuidas sul jookseb see arvuti peal ? väga hästi , probleeme pole olnud . ei , ma mõtlen , et kas sa nagu tunned , et on natuke uimane ? ei tunne . kui sa seda mainid , siis ma . mis raskusastme selle peal sa mängid ? Hard . Okay. ma mõtlen nagu raskusastmel ja uimasusel nagu küll seos ei tohiks minu meelest olla . see on kuidagi nagu , ma mängin ka seda PC peal , olen proovinud erinevaid graafikasätteid , erinevaid monitore ja ta kuidagi nagu jookseb uimaselt . et seal ei ole nagu see teema , et tegelane on nagu aeglasem , kui ta peaks olema vastavalt sinu liigutustele . Seal on nagu mingid , ma ei tea , mingid freimid jäävad vahele või igal juhul nagu mingi error on seal sees . muidugi ma mängisin seda 165-hertsise no ta asi on selles , et sinu tehnika on liiga high-tech . okei , et ma peaks nagu see ei ole indie mängude jaoks mõeldud . No nagu see kuidagi eos tundus minu jaoks siuke mäng , mis nagu 165 hertsi ja kõik paned high peale . nojah , ta näeb väga tuus välja . 1080 Ti , mis siis nagu jooksutab seda ja siis nagu kõik toimub . mitte , et see mäng nõuaks nii high'd , aga noh . ei no aga siis ma mõtlen , et see , et siis nagu kuidagi kõik on kiirem selle võrra , aga ei ole . hipsteritele mõeldud mäng . Tulles . kepa arvuti peal . võib-olla tõesti . tulles korra . mis kuveri peal sa mängid , kui suur see on sul ? 26 tolli . okei . see ma tegelikult vist proovisin enda meelest ka seda 60 hertsise ultrawide'i peal , aga ta nagu . võib-olla sa ootasid midagi enamat selle koha pealt , et kui võimsam masin , siis kuidagi . ei no aga treilerid olid sujuvamad . okei , okei , ei , ma ei tea , millest sa räägid , minul seda probleemi nagu pole absoluutselt . kui ka teie ei tea , millest räägitakse , siis My Friend Pedro on kolmanda isiku vaates nii-öelda külgvaates tulistamismäng nii-öelda põhimõtteliselt , kuidas see on , vägivaldne ballett võiks selle kohta isegi öelda . jah , kus see ballett , mitte siis see , mille peal sa maalid , vaid tantsustiil . nagu tantsuteema jah . see ei ole mitte kedagi segadusse praegu , aga okay. Gaasimaskiga gaasimaskiga tundmatu isik käib läbi levelite ja tapab kõike , mis talle ette jääb , sellepärast et tema sõber Pedro , kes on banaan , käsib seda . minu jaoks sellel mängul on hästi suur paralleel Hotline Miami'ga , see on nagu lihtsalt otsene kogu see , seal kohati , ma arvan , et ma võin spoil ida , et seal kohati läheb see asi ikkagist nagu nii hullumeelseks , nagu noh , sa lähed mingisugustesse sisemaailmadesse , kus sa omad mütsi , mis on helikopter ja hüppad peade peal , mis on kruvid ja ja see oli väga ootamatu asi , mis juhtus . Ma millegipärast ootasin , et seal nagu tuleb mingisugune sihuke sisekaemuse level juurde , sest et kuidagi ta nagu vihjas sellele . no see oli siis selle Pedro banaani sisekaemus . jah , selles mõttes , kui sa mõtled selle peale , kuidas see mäng algab , siis ta ju , sa ju ärkad ju selle nagu Pedro kodus . ehk siis sa oled oma nii-öelda nagu nähtamatu rääkiva banaani juures ja siis ta seletab sulle seda maailma . aga muidu lugu on ju lihtne , see on mingi tüüp , kes võeti mingi lihuniku nimelise mafioosniku poolt kinni ja taheti ära tappa ja siis põgenesid sealt ära ja siis erinevad asjaolud langevad kokku ja siin tahetakse taga . aga kogu see gameplay või nii-öelda mängumehaanika nõuab natuke harjumist alguses , aga kui sa saad sellest selle nii-öelda käppa , ehk siis kui mina seda mängisin , siis teine paralleel , mis mul tekkis , oli
Olli-Olliga , kui keegi mäletab sihukest mängu . see oli see mingi rulamäng või ? jah , ehk siis , et seal on samamoodi , et ta nagu natukene mingil määral töötab risti vastupidi sellele , millega sa harjunud oled , kuidas sa nagu puldiga mängid . aga kui sa saad selle käppa , siis kõik näeb nii tuus välja , aga samas tegelikult kõik on nagu lihtne . nojah , ta on veits nagu , mul tekkis paralleel Max Payne 2-ga , et sa võid kogu Max Payne läbi teha niimoodi , et sa ei kasuta kordagi slow motion'it . siin on veits samamoodi , et see , noh , sa ei pea kasutama otseselt , kuigi mõned mõistetuse kohad tulevad küll sisse , kus on nagu nõue , et sa pead kasutama slow motion'it , aga vastaste tapmine tegelikult ei nõua slow motion'it . no see on lihtsalt tuus , noh . on väga tuus , jah , alguses ma üldse ei kasutanud seda miskipärast , siis ühe korra tegin selle ära , et okei , enam iga kord , et kõik kaadrid ma ei tule ainult slow motion'is , näeb nii tuus välja , kus igat kaadrit ikka ei viitsi . ma ei tea , see on kuidagi lahedam . see saab sul otsa ju mingi hetk . jaa , ta saab otsa saama küll , jah . Sina , kes sa oled mänginud seda Twitchi peal , PC-l on niisugune võimalus , et sa saad nii-öelda iga leveli lõpus saad alla laadida mingi kihvi , mis on nagu mängu meelest kõige lahedam koht , kuidas sa käitusid . Kuidas , kas nüüd enda Switchil on ka mingi niisugune asi või ? Ma ei usu . ma lihtsalt näen seda sektsiooni , mis ta ütleb , et on äge , aga ma ei ole küll pannud tähele pannud , et ma peaksin seda alla laadima . sest mul on praegu juba mingisugune niisugune ghost lahetate kihvidega . mõnikord see , et ta võtab just selle kihvi ka mingis kõige haledamas hetkes , mis enda jaoks tegi , kus sa seda reeglit haavad ja tegelikult lasid kõik kuulid mööda põhimõtteliselt selles kihvi ka . ja mul on ainult lahedad kohad . mul vahel tundus , et mäng teeb seda meelega , et kuule , sa oled luusar , ma tegin selles kihvi igaks juhuks . okei . ja selles mõttes on lahe , et ta ju koostab statistikat ka , vaat kui sa killid seal , siis sa näed , need numbrid kogu aeg jooksevad , et kui lahe see liigutus oli ja kõiksugused asjad . Siis lõpuks saad omale hinde . jah , põhimõtteliselt küll , ma olen kõik enamjaolt , esimesel korral oli kõik C . kui ma hakkasin uuesti tegema , siis tuli juba A ja B , et ma olen nagu rohkem . bossi võitlused tulid alati miskipärast , tavamängu osa tuli kõik C . Ma tean , esimene bossi võitlus tuli S . esimene bossi võitlus . S nagu sitt või ? jaa , nagu sitt . Sa olid seal rongi peal või ? Maanteel . aa , see , õigus , jah , need on jumala ägedad kohad . see maanteel , seal on veel maja otsas kukkuma , kõiksugused asjad . ma olin jumala üllatunud , kui stiilne see kõik oli . ja ma tegin mitu korda meelega nagu . see soundtrack . seilisin selle koha need maantee peal sõitmisel meelega , et saaksin kohta uuesti läbi teha . mingi Matrixi nostalgia tuli peale , Matrix 2 nostalgia , siis selle maantee kihutamine ja kõik see , et . Enter the Matrixi nostalgia . Ei . miks mitte ? see mäng , mida ei praegu ei kannata väga mängida , sest ta näeb väga kohutav välja ikkagi . näeb , aga see tunnetus too . no ma tegin ka Matrix Path of Neo läbi kunagi , kus lõpus vist oli , et . kuidas me siit Matrixi . ma ei tea , aga Sten mainis seda , aga Matrix Path of Neo lõpus sa võitled bossiga , kes koosneb . sest Enter the Matrix põhines teisel osal . jah . filmil . jah . ta näitas seda , mis on . Niobe ja siis Afobise . jah , nende asju . jah . kes olid filmis , olid suht mõttetud jubinad tegelikult . nagu ta näitab selle osa ära , mida filmis polnud , ehk siis miks nad teise osa alguses viibisid seal kuskil peidus , rääkisid sellest , et Zionit rünnatakse . et selle asemel filmisse panna ja asja nagu loogiliseks muuta , siis see võeti ära mingi mängu . sa pead nagu mängu mängima , et loos paremini aru saada . Need filmisid nagu sitaks selle materjali ka mängu jaoks tegelikult ju . Jah, see on nagu päris korralikult siukest üles filmitud nagu asja . vaatasin hiljuti ühte 50-minutilist videot sellest , kuidas üks stsenarist lahkas läbi ja lõhki Matrixi teist ja kolmandat osa ja siis tegi nii-öelda muudatusi , kuidas seda loogilisemaks oleks saanud ja kuidas seda nagu paremaks filmiks oleks saanud teha . See oli väga-väga tõus . sa mõtled Patrick H. Williamsi videoga ? ma ei mäleta , mis ta nimi on , ma vaatasin . tal on see Patrick Explains ka . ma vist vaatasin sama asja , jah  ta pani teise ja kolmanda osa enda desktopil ja siis tiris nad recycle bin'i . Ja siis pani delete . ega see oli jumala hea video , jah , kaks osa , üks osa oli ikkagi sellest videost , kus selgitas tegelikult ära , ma ei olnud selle peale niimoodi mõelnud , et jah , seal oli väga palju arusaamatuid ja mõttetuid kohti , mis tegelikult . aga seal ta tõi selle mängu paralleeli ka sinna sisse , siis selle Animatrixi ja . sellepärast ma seda seost nagu mainisingi , sest ma olen sedasama videot näinud ja see oli tegelikult jah , veits nagu lasi neid filme , mida ma alati olen kõrgelt hinnanud , teiste kolmandat osa uues valguses näha nii-öelda . jah , aga Pedro on lahe . Pedro on tõesti tuus , jah . et Hotline Miami niisugune võrdlus on tõesti kohane , see on lahedam muusika , kõneb hea välja . muusika on väga tuus , ma praegu kahetsen , et ma ei ostnud seda muusikaga versiooni omal Steamist . aa jah , seda sai ka teha , jah . pluss seal on siuksed lahedad . eraldi osta ju selle soundtrack'i . jah . nojah , nüüd . nüüd sa pead .
nüüd ma pean jah, sest Allan ütles nii. Kus seal tehakse nagu gameritele ka nina nipsus, ühe rekel võitled gameritele. Jaa, see on reegelt uus, sa oled kuskil kanalisatsioonis, kus on siis gamerid, kes on kaotanud reaalsustaju ja siis nad on kolinud kanalisatsiooni ja siis kui siis Pedro küsib, et keegi ei saa aru, miks nad sinna kolinud on, aga ilmselt sellepärast, et videomängud ühed kõige raskemad levelid on tavaliselt kanalisatsioonides. Ja siis nad on kõik seal. See on lahe. See on siuke lahe mängu. Ei! See on tõesti, jah. See on päris hea. Nohikud tulevad sulle ka alasi. Värdjad. Värdjad nohikud. Jah, pange põlema ennast videomängurid. Devolveril on alati siuksed väga kummalised mängud. Alati ei ole. No ikka üsna. No see on täpselt ka mäng, et sa näed, see on Devolveri oma. On kohe näha automaatselt, et see on Devolveri mäng. See ei saa mitte kellegi teise oma selle mõttes olla, et omete žanr lausa. Devolveri mängud. Võt, aga Pedro kohta jah, veel kommentaare. Palju sa mängid olete siis? Mina olen mingi 7 tundi umbes. Kaks esimest maailma. Ah, come on, nii vähe. Ah, ei oota, põhimõtteliselt kolmanda lõpus. Ma olen seal kanalisatsiooni lõpus. Ah, see on siis neljas, nevermind. Kanalisatsiooni lõpus. Kanalisatsioonide kohta. Ja siis ei jõudnud rohkem edasi. Ei jõudnud või ei saanud? Ei jõudnud. Ei saanud, ei saanud hakkama. Ei, ta pole raske selle mõttes, suremine ei, nagu, ei ka, suremisega ei karistada sind eriti üldse põhimõtteliselt. Levelid on ka sellised piisavalt mõnusalt lühikesed, et mõtled, et ah, ma teen ühe ja siis teed mitu tükki selle võrst, et ah, see oli ainult mingi 5 minutit. Miks mitte, ma jõuan veel ühe teha. Ta ei jõua üldse nagu tüütus ka muud. Ta on siuke väga hea handheld konsoolimäng. Vähemalt on nagu, olles PC peale seda mänginud, siis ma tunnetan, et see on väga hea handheld konsoolimäng. Võibolla, ma pole Switchi teleka tagant ära võtnud viimasel ajal. No, kelle probleem see on? Re-switchi jalutama. Maailma näha. Uues sadas täna. Vihma kätte. Vihma kätte. See on tõesti hea idee. Võt, aga Andri, nägi meile Harry Potter Wizards Unitedist. Pokemoni ja Pokemon Go siis. Glow. Kloonist. Pokemon Glow. Sellega on siuke põnev lugu, et ma olles jaanipäeva piinade käes, ma tõmbasin selle oma mobiili. Aga mitte jaanipäeva viinade käes. Viinad olid selleks hetkeks otsas. Ja siis ma sain aru, et kui sa oled liikumisvõimetuses, sul on nii halb olla, siis sa ei saa seda mängu mängida. Aga ma panin ta peale, ma panin ta käima ja ma pääsin Hagradi mingisuguste ämbliku võrgus ära. Ja siis põhimõtteliselt Hagrid. Wow. See on nagu... Kuidas sa ütled siis seda? Nii nagu suur Harry Potteri fänn on väga pettunud sinus, et sa ütlesid Hagridi nime valesti. Kuidas see oli? Hagrid. Aga samas sa peaksid sina kui asjade valesti häälda ja peaksid nüüd tundma seda, mida meie tavaliselt tunneme, kui sa ütled Alien või Solaris. Solaris. Ühesõnaga pidin Hagridi ära päästma ja siis... Kutu kelle käest? Mingi ämbliku võrku oli ta kinni jäänud. Okei. Intselite. Ja siis... siis mind visati selle kaardi peale, kus ma siis pidin hakkama ringi kõndima ja siis ma sain aru, et mul on halb olla ja siis ma panin ta kinni. Siin mingit kõndimist küll ei tule. See ei ole minu jaoks täna mäng. Ja sellisel mängul võiks olla mingisugune alternatiivne variant, mis loodud inimest jaoks, kes on sinu pohmakas või ja selle asja nimi on Bolta. Bolt on selle asja nimi. Teli Bolti põrtud sellega mõnda linna ringi. Aga mis sa siis mängus nagu teed? Sa kohtud teiste inimestega, võitled nendega või korjad midagi või... No, mina saan aru, et sa nagu korjad, ma ei tea, võlureid. Ma tõesti ei tea. Korjad kogemust. Okei. Võlukunsti. Me äkki selle, et me ei tea, googeldame, see on hea lihtne asi, mida googeldada. See võttes hea, et Andri, sa ei ole nagu teistmoodi seda mängu kogenud, et sa ei teagi, mida sa Pokemon Go's sa ju võitled teiste või korjad Pokemone, aga seal siis korjad mida. Ega see teiste mängijate vastu võitlemine, see ikka tuli ju aasta aega hiljem Pokemon Go'sse. Jah. Siis kõik lõpetasid selleks saaks mängimise ära, kui see lõpuks osa sinna tuli mängu. Ma kõtled, et Harry Potteri maailmast sa saad võidelda seal, üksteist tappa mõjutada. Sa saad võidelda müstiliste elajatega. Moguleid korjata. Keda? Moguleid. Moguleid. Mogu. Mugusid või? Appikene. Oota, mis öelda läksid? Keda korjata? Mida korjata? Neid taha inimesi. Mugusid. Mugusid või? Jah. Ma siit ei ole see raamatut eesti keeles lugenud, mulle siuke tunne. Võib olla tõesti. Ilge see oli maglus. Moguleid. Oota. Mogul on nagu mingi kinisoona mogul või ärimogul. Harry Potter Books, ma tahan teada, kuidas Andri tõlgiks erinevaid pealkirju.
jõuame mängud juures sinna. Ei, osad on lihtsalt, aga The Deathly Hallows. Trivia, jah. Parjudest viidud. Mm. Ma saan aga kuulsa, et üürid, aga ei. Jah. Surma vägised oli see. Mis ei ole need asju eesti keeles lugenud, aga ma filmi ei ole ka vaatanud eesti keeles. Ja teised pealkirjad on väga lihtsam, see on mingi Harry Potter and the Half-Blood Prince. Et ja, see, ja. See on nagu otsus. Kuidas nad eesti keeles horcruxid tõlkisid? Ah. Need olid need asjad. Iss on toota. Jah? Jah, no aga selge. Oot, ei teagi. Horcrux. Nii et ma ei olegi kõige hullem, jah. Mhm. No, väga piinlik, väga piinlik oota. See on tõesti väga piinlik, jah. Vaatame äkki meil... Mugulid siis või? Mugud. Mugud. Jätkuvad mugud. Lihtsalt mugud. Mm-hmm. Aga nagu mugusid siis või? Jah. Yeah. Lähme tapame mugusid. Ma siin näite. See näide nüüd liiast nagu või? Okay. Ja selline väike ettepanek teile, et... Lähme tapame mugusid. Meie kui võlurid tapame mugusid. Ja, sa Harry Potteri maailmas pooldada ka ju kurjus selle koha peal. Aga... See ei ole niimoodi must valge, et sa saad olla ainult hea. Sa võid olla ka Voldemorti poolel. Ja see on aga Grindelwaldi siiski tappa mugusid või? No nemad tapavad mugusid, jah. Aga Harry tappa. Ja aga see ongi ju... Harry tappa mugusid. See ongi ju must valge, kui sa valid poole, kas sa tapad mugusid või mitte. Ei, no selles mõttes Harry Potteri maailmas on täiesti must valge see, et sa halb on halb ja selles mõttes, et ära liitu halvaga, halva poolega kunagi. Et... Mm-hmm. Mm-hmm. 50 must valget on Harry varjundit, või? Väga vari kätkid. Ah, ma teadsin seda. Jaa. Kuidas? Mm-hmm. Jaa, vari kätkid. Horcrux. Yeah. Horcrux. Ok. Vari, mis kätkeb endas midagi. Jaa. Püha taevas. No selge, püha taevast rääkides, siis sasin, Sten räägib meile, mis sasin, Picross 3D round 2. Picross 3D. On, no? Jaa, järg, teine osa. Eks siis see on nagu tavaline Picross, aga see on kolme mõõtmeline. Ruudustiku asemel on sul terve kuubik ja siis sa saad seda lammutades erinevaid kujundeid lahenduseks. Ja siis, noh, Picrossi idee on see, et sul on ruudustik ja sul on numbrid, et mitu sellest ruudustikust peavad olema täidetud ja mitu tühjad ja... Kas te räägite videomängust praegu? Jaa, me räägime põhimõtteliselt aru, kas see oli videomäng. See, mul tuli meelda sellega, et siis nagu kui mina, Andri ja Ragnar tegime podcasti, kus Sten Metsas oli, siis mul oli ka see nimistus ja Ragnar esitas täpselt sama küsimus. Mul ei jää meelda, sest ma ei mängi sellised asju ja nimed on kõik nii keerulised ja pikad imelikud. Mängisin 3DS peal seda asju. Ragnar käib mugusid tapmas. Mul on paremad hobid, ma tapan inimesi. Selle saate pealkiri tuleb siis, et Ragnar käib mugusid tapmas. Sa keegi arvus ei ole üldse naljakas. Harry Potter on miljonit fänni üle kogu maailma. Jah, aga eesti keeles mugusid. See on väga tuttav. Palju on Eestis Harry Potteri fänne? No Ragnar. Üks on olemas. Ma kujutan ette, et kui Ragnar kodus on enda vanemate keldris, siis tal on Harry Potteri mingid prillid ja siis joonistab endale selle välgunoole siia otsa ette ja siis... Välgunoole. Mis tal on see kaabuga peas, kes räägib temaga. Ütleb, et to the Gryffindor. Mina ütleks selle mugu tapmise teema peale, Ragnar on kindel Slytherin. Ragnar ongi see telliskivi mõrvar. Wow. See läks liiga tumedaks, liiga kiiresti. Tüüp on nagu leit, tegi eneka juba ära. Aga kus sa teed? Tahate rääkida telliskivi mõrvarus ka nüüd? Ei taha. Ei, see ei ole see hetk. Ma arvan, et mugudest piisab. Nii palju võib mainida. Sel nädalal on mugusid piisavalt. Nii palju võib mainida, et kui seda inimest taga otsiti, siis keegi kuskil kommentaariumis meedia ettevõtete, siis veebilehekülge all kirjutas ka, et näete, milleni viivad videomängud. See ei olnud Ragnar sellepärast, et tema ei käi kuskil kommenteerimas. Jaa, täpselt. Yeah. Ei, no Facebookis ma olen ikka käinud. Aga mäletades Harry Potteri tsenaariumeid, siis väga lihtne oli võimalik mugusid mõjutada, tegema asju, mida nad ju ei tahtnud teha. Ja selleks oli vastavad needused ka. Mm-hmm. Ja. Näiteks Avada Kedavra, millega sai mugusid tappa, aga nad ei tahtnud surra. Aga sa said mõjutada, et nad sureksid. Sellega sa tappa kõiki teisi võlureid ka. Aga sa saad mugusid ka tappa sellega. Ja. No sa ei pea nagu... Äkki läks edasi. Sa ei pea nagu... Mul nagu lihtsalt praegu aju suleb siin teie Harry Potteri mõra kuulates. Miks? Harry Potter on jumala hea.
Lähme edasi siis Cadence of Hyrule'iga. Sten räägib meile, kuidas see tundub. Tuus, me klikkis ära vahepeal. Eelmine saade sa rääksid. Jah, me rääksin sellest eelmine saade. Jätkult on selline A Link to the Past-ilik throwback. Crypt of the Necrodancer kohtub Zelda universumiga ja siis kõik käib muusika taktis. Okei, okay, cool. Ma vahel mainin selle ära, ma tegin Rage 2 läbi. Nii. Keegi teist vist pole isegi alustanud sellega. Mina olen alustanud. Kaugus sa oled? Esimest 15 minutit. Okei, okay. Alna? Kanalisatsioonis. Vah? Sa oled üldse mänginud või? Ei. Ah, okei. Okay. Ma pole isegi esimest mänginud. Esimene oli päris tuus. Rage 2 mul oli see teema, et see oli üks viimased öid, kui ma testisin oma praeguses hetkeks kadunud arvutit koos tollel hetkel arustuses olnud ahot see monitoriga ja siis kõik oli nii visuaalne, kõik oli nii ultrawide, kõik oli nii hea kvaliteediga ja öösakel kolm mul hakkas pea ringi käima, mul hakkas reaalist süda pahaks seda mängu mängides. Kuhu ta kadunud on? Räägin põhjalikumalt. Võime mingi omaette rubriigi teha Andri arvuti saaga. Kadunud asjad. See on siuke solo podcast juba. See tundub küll see. Milline, et kes siis teeb solo podcasti laste kasvatamisest ja kes teeb kadunud arvutitest. Ja. See on siuke untapped market. Jah. Rage 2. Miks mitte ehitada vesiautust? Aga Rage 2 on tuus. Selle mõttes, kui ID Software'i puhul eeldad, et tuleb midagi tuumilikku nagu lahedat, siis selle koha pealt jah, aga sa nagu, ma olen natuke pettunud selle koha pealt, et ma eeldasin nagu enamat, kuna nemad aitsid seda teha. Plus ma olin terve mängu läbi teinud, alles pärast sain aru, et see oli Avalanche enda mootoriga tehtud. Ei see Apex Engine või midagi laadset. See nägi nii nagu selgelt välja nagu ID Tech mingi 7 või misega, see kõige viimane on. Doom Eternal vist tuleb selle mootori peal. Ja see pettis selle puhta selle pärast ära, et kõik relvad on põhimõtteliselt Doomist üle toodud, kõik relvade käsitlus on Doomist üle toodud, menüüd on Doomist üle toodud ja maailma välimus nägi ka välja nagu need 2016 aastat Doomi nagu laiemad avatumad kohad. Ja pärast seda aru, et see oli Apexi mootor, see on sama mootor, millega Just Cause tehti ja Mad Max tehti. Aga see maailm näeb palju lahedam ja huvitavam ja põnevam välja. Aga Mad Max oligi suht sisutühi nagu teadlikult. No jah. Et noh, nüüd oli see, ma olin nagu hämmingus puht sellepärast, et see mootor nägi nüüd esimest korda nagu üle pika hea ja huvitav välja. Siis Just Cause 4 oli lihtsalt igav. Et noh, nad oskavad väga hästi asju plahatama panna ja mingid inimesi ringi panna jooksma umbes niimoodi, aga see on nagu väga kiiresti mõtud väga igavaks. Aga Just Cause 4 vist suht kukkus läbi aina. Enam vähem. Mitte nagu, ta ei on nagu pettumus, aga ta ei müünud nagu nii, kuidas nad arvasid. Noh, Rage 2 siis ka on suhteliselt läbi kukkunud mäng. Ei ole, kui ta välja tuli, mis ta mais tuli või? Ma ei lõpus midagi lähtsalt. Kaua ta selle Epic Gamesi eksklusiivlepingu all on? Ta oli Epic Gamesi eksklusiivlepingu all. Ja see oli? Ei olnud, ei olnud. Pabalist on jama, ma jään jama. See on Bethesda. Ja Bethesda enda selles poes ja igalpool mujal. Ma tean, et seal oli mingi see teema, et mina osisin ta Bethesda poest. Ja siis... Mina ka? Seal oli mingisugune selle... Mis nüüd see piraatlus tõkestamist tarkvara tunneb? Teenumu, jah, seal oli... Sellega ja siis Steamis see oli see jäti alles. Jah, Bethesdas ei olnud. Ja siis Torrentisse tuli kohe crack üles põhimõtteliselt, et sa tõstasid üldse teenumu ära võtta põhimõtteliselt. Jah. Jah, see kamb oli küll, see oli üsna naljakas. Aga veidel see, et see... Ma ei tea, kas see on Bethesda enda süü või ma ei saa, et see minu arvutiviga on mäng tihti peale crashis. Täiesti lambistel hetkedel. Ja ma avastasin, et see ei saa olla arvutiviga, sest ta crashis väga konkreetsetel kohtadel missiooni käigus. Ma tegin testid, ta crashis mul 10 korda täpselt sama koha juures, kui sa üritad üle ühe silla juurde, mingi Dr. Kvassieri juurde minna, kes oli esimene reisis ka. Ja see oli kõige veidram asja üldse. Pidin mingid update'id ära tegema, uuesti tööle, panem restart ja siis hakkas uuesti tööle. Ja pärast ilm ka. Ja ma ei tea, ma arvan, kas on selle teenevõtte enam selleks ajaks peale ei olnud. Kas see on Bethesda nagu launcheri viga, kui ma Steamis mängin, seda probleemi pole või ei ole, ma ei kõita ette. Aga see on ainuke nagu probleem, mis seal oli. Siis ta probleemi proovis googledada ka või? Jah, aga no enamus, seda konkreetse probleemi, seda missiooni oma ma ei leidnud. Ragnar proovis, siis ta avastas, et ta arvutil on AIDS. Okei. Läheme edasi. Issa, see oli nii lihtne. Et selle mõttes on AIDS on väga tõsine teema. Kui ma oleks öelda, et avastasid, et su arvutil on vähkas, see oleks olnud nagu selgem. Jah, sest AIDS ei saa välja lõigata. Okei.
Fine . Mul ei ole täna nalja, tõsiste teemad üle nalja , et selles mõttes . ja aga sa ometigi sa tahad mugusid tappa . No mugusid sa tahad tappa , see on tore . vaat , sa oled julm . Reisi puhul jah , mingi 10 tundi ainult läks läbi tegemiseks . 10 tundi ? aga siis ma isegi võiks ette võtta omale . no selles mõttes , kui sa nagu ühel hetkel hakkad teatavad missioonid ära , mida sa pead tegema , et story läheks edasi . ja sa võid seal jääda küll maailma nagu avastama ja seal on need laagrid jälle , mida saad tühjendada , seal on nagu bensukad , mida saad tühjendada , seal on vastastest hulludest , pöörastest , Mad Maxi stiilis hulludest inimestest . kas sa saad bensiini mõtteliselt ? ei , sa pead bensiini ära hävitama , sest muidu hullud kasutavad seda sinu vastu . vähemalt niimoodi sulle öeldakse raadiosaates kogu aeg . ise sa bensiini kasutada ei saa . põhimõtteliselt jah . jah , põhimõtteliselt ongi nagu Fury Roadi maailm , kõik need hullud , kes hinge jooksevad , ongi kõik nagu need warboysid põhimõtteliselt . selles mõttes on nagu fun , et nad on näotu mass ja kuna su tegelane on sama overpowered maniak nagu tuumi tegelane . Fury Roadis oli sul bensu vaja too ju . nojah , aga siin maailmas ei . Mad Maxis oli ka bensu vaja . Yeah. autod vajavad bensu sõitmiseks , aga sina ei pea bensu ostma , sa ei pea bensu panema sisse kuskile . Ta mõtles mängu . jaa , ma lõpuks sain ka sinna pihta , aga ikkagi see on sama asi . Okei , selles mõttes on väga fun , eriti kui tuum , see uus tuum ilmselt ja vana tuum , siis 2016 oma meeldib , siis see on täpselt sama vaimus täiesti nagu overpowered selline võimufantaasia , et kuidas võimalikult lahedad inimesi ei tappa põhimõtteliselt , see on siukest relvade , milleks sa saad nad täis pommitada metalli põhimõtteliselt ja siis sa lased magnetkuuli kuskile taevasse ja siis kõik tüübid lendavad sinna järele , sellest nende kehas on metalli , kuhu see magnet enda ligi tõmbab ja seal on mingid shield'i , mida saab kasutada põhimõtteliselt inimesi tükkideks rebestada ja mutantide mingisuguseid pesasid hävitad põhimõtteliselt , tegelikult mingi hiiglasega mutante hävitamas . Kas sa mutandiga teitida ka saad ? Ei saa kahjuks , seda võimalust ei ole . selleks saab DLC-d oodata . samas saab lennata , seal on mingi helikopterilaadne asi , millega saab päris kõrgele lennata , et see on päris uus . tankiga saab ringi sõita , hävitada kõike , mis teel peal liigub , see on väga aeglane , aga see on nagu lennata tahaks küll , aga mitte eriti kõrgelt . jah , siis muidu sa oled nagu Ikarus lähed , päiksele liiga lähedale . kas me siis ikkagi saame lennata hakkama ? see on hea küsimus . mina vist ei saa ilma lennata . okei okay. kas lenn läks ära kuskile või loobus karjäärist või ? tal on minust noorem mees kuidas see asjadesse puutub ? seetõttu ta nüüd ei laula enam või ei esine või ? ei , see ei ole sama , see ei ole see sama enam vähem lõme ta oli vanem mees saade on alles või noh , põhimõtteliselt alanud ja juba lappab põhimõtteliselt alanud pool tundi hiljem jätkuvalt lappab . nüüd oleme alanud . minu viimase mänguna oli siis , võtsin üle pika aja Spider-mani uuesti ette ja tegin New Game Plussi ära . tubli . väga fun , väga palju viitsid mängida , sest noh , need endiselt see mälestus sellest on nii värske lihtsalt ja need missioonid on nii tuttavad kõik , aga väga lahe on uuesti teha , et oleks kõik võimed olemas põhimõtteliselt ja ma vaatasin , et see mäng mulle , minu õetütrele väga meeldib . ta ei oska võidelda , ta ei oska kakelda , ta saab alati surma , aga mis talle meeldib , on majad vahel ringi lennata põhimõtteliselt . jaa , aga see ongi kõige parem osa seal . täpselt , ja seda ta naudib täiesti , aga kohe , kui ta kuskile maandub , hakkavad võitlema , siis ta ei saa aru sellest , et kuidas Spider-Sense tekib pea ümber , et ta peab siis eest ära hüppama ja lööma kõik see , tema liiga keeruline onu tuleb appi põhimõtteliselt , aga see kõik ringi lendamine tema jaoks töötab . ma ka ei saanud sellest aru . ei saanud jah ? Okei , ma pean sinu ja siis ühe tütre appi nagu eraõppimisklassi kutsuma ja siis ma saan välja treenida teid . palun . väga veider kombo . vot , Allan . jah , kuulan sind . Subsurf Circle . kumb see nüüd oli , kas see oli see Metrooma või see oli see Metrooma ja. Jah . teine oli Quarantine Circle . veidi mängisin . mere peal . ja , see tulnukas . aga see on mingi teine osa ka või ? jaa , põhimõtteliselt . kas ta on esimene või teine , kumb ta on ? ei no see ei ole vahet , need mõlemad on täiesti erinevad lood . sarnased pealkirjad , sama loo ja sama mehaanika . sama graafika ja . veidi mängisin seda ja tundus täitsa siuke äge mäng , et algul ma vist mingi esimesed 10 minutit ma ei saanud üldse pihta , mida ma tegema pean , lihtsalt istud seal . see ongi osad selle õlu . jaa , aga siis ma sain aru , et see mäng ongi selline , kus sa istud , sa räägid nende metroo külastajatega ja siis sa nagu sealt arendadki ja siis ma saan aru , et selle mängu point ju lõpuks on see , et sa pead aru saama , mis seal kuskil tehases või seal nagu juhtus , eks . Põhimõtteliselt jah . põhimõtteliselt pead mõrvari tuvastama . Uncover the mystery , müsteeriumi lahendama , saladuse paljastama . Tuus mäng , ma saan aru , et on suht lühike ka . ta mingi paaritunnine . jah , seesama . ma mängisin mingi tunnikene , mängisin , et . mis ta nimi oli , Sam Pithelli või midagi , see tegi selle
Pitel Games, jah ? jah . on see . tegi selle laheda mängu . Thomas Was Alone . jah . ja Pitel Games teeb ka osaliselt vähemalt John Wick X-i . õigus , jah , ma lugesin selle kohta , ja , sain ka nüüd Epic Games'i poes . varsti saadab , tähendab vist , mitte praegu veel . kas nad on välja öelnud kuupäeva , millal see tuleb ? ei . vist ei . seal just vaatasid , oli TPA veel . aga ta on ette tellitud Epic Games'i poes . mina kui Pedro mängu mängisin , siis ma just mõtlesin , et kurat , siuke võiks see John Wicki mäng olla . jaa , tegelikult küll , jah . kuigi juba esimesed ülevaated alustasid nagu väljas selles , mis oli John Wick X-ist ja öeldakse , et jaa , see nagu arendab edasi niisuguse minimalistlike mänge päris kõvasti paremuse no, poole . ma saan nagu sellest , noh , meil on see Tomb Raider Go ja Hitman Go ja Deus Ex Go , Pokemon Go , Harry Potter Go , Bizards Unite , ehk siis , et kuidagi ma saan kontseptsioonist aru , kuidas see sobiks sellesse John Wicki mängu , aga samas mängides Pedrot praegu , siis mõtlen , et noh , kurat , siuke sobiks ka väga hästi . jaa , ma arvan , et seda saab lahendada moodide abil , PC peal . aga konsooli omanik . sa mõtled , et Pedro moodid või ? jaa , sa paned lihtsalt John Wicki skin'i , paned John Wicki Fortnite'i skin'i my friend Pedrosse . mis ei ole tegelikult John Wicki skin . ei , teine , uus skin on John Wicki oma . see esimene ei ole John Wicki oma . nägi täpselt nagu John Wick . jaa , siis kui tuli John Wick 3 , siis nad panid mingi eraldi mängulaadi sinna , kus oli nagu päris John Wicki skin . muidu , kas Resident Evil 2-s ei ole veel tehtud moodi , kus Mr. X-i asemel on John Wick või ? See oleks legendaarne , sest päriselt ma jookseksin kuuga käest ära , sest John Wick liidub sind . jah , aga ta on mees too no. . ta on ikkagi inimene no. . Okay. kui sa tulistad okay. nagu lihtsalt , et see . no selles mõttes ta pole nagu otseselt peatamatu , et . et nagu ta teeks midagi sulle , aga kui sa nagu lihtsalt paned John Wicki skin'i sinna ja sa tulistad teda ja ta ei tee mitte midagi , siis see nagu lõhub seda nagu mulli . Ma ei tea , John Wick 3-st teda tulistati mingi 10 000 korda , midagi ei juhtunud temaga . no ikka , olgem ausad , ikka natuke vähem , eks ole , onju . eks ikka natuke sai haiget ka . käisid lõikumas ennast , nojaa , aga ta käis ikkagi . kümnekorralise hoone otsast alles . käis ikkagi hoopi tegemas , onju . Mr. X ei ole mingi siuke vend , et saab kuradi korra nuga õlga ja siis läheb kuskile lõikuma ennast , et ta saaks korda uuesti . äkki on , vaata , ta vahepeal kaob ära , vaata . ehk ta käib ravima ennast siis . ta käib nutmas . konstantselt käib ringi ja otsib sind . John Wick ei otsi sind , John Wick põgeneb sinu eest . see oleks küll hale . kuigi , vastaks Laurile . Resident Evil 2 mood töötaks niimoodi , kui sina , ehk siis sina oleksid John Wick ja siis Mr. X on üks , see , vaata , see suur tüüp , kes tuleb seal kolmandas osas sinna raamatukokku . jah . ma ei ole kolmandat osa näinud . no vot . mine vaatama , hea film . sa ei saa midagi spoilerdada muidugi . jah , sest et neljas osa tuleb . seal tapetakse hästi palju inimesi . jah , spoiler . ma arvan , et hästi lahedalt tapetakse . jah , minu seansil tulid kolm seitsmeaastast tulid saali . ja nad tapeti ära , sest nad olid mugud . ja jäid filmi vaatama . just sellel raamatukogu tseeni ajal , kus sa räägid nagu raamatukogu filmi vaatama . Wow. kogu saal vaatas enda ette nagu , miks te siin olete . ja siis ühel hetkel nad käisid kordamööda kogu aeg saalis edasi-tagasi välja , siis ma käisin töötaja peale kaebama , siis tuleb välja , et kolm poissi ootasid mingit , ma ei tea , Vincesi seanssi , siis nad veetsid aega sellega , et käisid ukse vahet vaatamas John Wicki . normaalne ju . selles mõttes , et lapsed teavad , mis hea on , ma küll kätte ette ei paneks . no jaa , kui nad hakkasid ühel hetkel naabritele viskama mingeid asju sülle ja üks tädi nende peale karjuma hakkas , siis nagu see ei ole väga hea . mis asju nad viskasid ? mina ei tea , oli mingi nokamets sõbra oma , et nagu naljakas , viskad sülle kuskile . pärast ei saa tagasi , siis ei ole enam naljakas . Tädi paneb selle endale pähe , mis siis teed ? Nolk . murrad käeluu . Mugul . Fucking mugul . jah , väikeste poiste puhul mugul sobib vist ehk parem isegi . jep . Allan , Wolfenstein The New Colossus . jaa . see on siis nüüd põhimõtteliselt kolmas osa tegelikult . kolmas , miks ? sest kõigepealt oli see Wolfenstein , see oligi New Colossus , ma olen segamini teise osaga juba , pealkirjad lähevad sassi . jah , vot . mis asja ? mis sa teed ? mis asja sa teed ? Machine Gamesi esimese Wolfensteini ala pealkiri oli . New Order . New Order oli , ja siis oli Old Blood oli prequel . ja , praegu DLC prequel nii-öelda . Läks täiesti sassi , ma arvasin , et New Colossus oli esimese osa pealkiri . ei . sul läks segamini juba , jah ? ära hakka nüüd sülle ajama seda . jah , hea mäng on . on , tõesti . selles suhtes , et kui ma algul nagu vaatasin , et lugu tundub siuke veits juustusem , siis mida lõpupoole see asi läheb , seda paremaks . mulle meeldis esimene rohkem .
ma ei oska veel 100% öelda, ma ei ole päris lõppu jõudnud, aga alguses jah, mul oli sama tunne, et New Order on parem. Aga nüüd ma juba vaikselt kahtlen selles. Mängitavus on küll kõvasti parem. Ja noh, graafikasti räägi pole üldse mõtet rääkida, et see on nagu lihtsalt nii kõva seal. No jah, see on ka ID Tech mingi ja. Kuus vist oli. Et selles suhtes, ma ei tea, ma ootan juba järgmist osa Youngbloodi. Ma vits kardan selle mängu pärast. Miks? Ma ei tea. Kõik, et sa jõuab Blazkowicz. Seal on mingid asjad, mis... Ma ei tea, kas see on nagu see probleem, et teda nagu ei ole. Et mingid häirekellad seal on, et okei. Pärast E3 tuli uudis, et ta kestab mingi 25 minuti. Ja tegelikult naised. Ei. Cancel. Rassist. Seksist. Pärast E3 tuli uudis, et mäng kestab 25-30 tundi. Plus tuli uudis, et nad tegid selle mängu mega kiiresti valmis. Eks siis see on üks kõige nende pikemaid Wolfensteini mänge, aga kõige lühem nagu mängu loomise periood. No, eks siis nagu mootori asjad on olemas. No jah, seda küll. Lihtsalt veits on nagu tunne, et äkki nad nüüd lasid veits asja üle käes, seda... sest mängid kahekesi ja korradad seal kaost. Kõik, kes, noh, nii palju kui ma olen nagu jälginud videomängu meediat välismais, siis kõik seda, kes seda proovinud on, siis on kiitnud. Okei. Okay. Mina sain näiteks algul aru, et Youngblood on ainult mängitav niimoodi, et sa saadki sõbraga koos seda mängida. Ei, siis nagu kui sa või auto on. Kui sa üksinda mängid, okay. Siis on AI kaaslane sul. Okei. Okay. Ehk siis tehisintelligent sõde. Jah. Mm-hmm. No selge. Jah. Ja Octopathi demo oli nii hea, et ma ain Switch Now's magama. Kas Octopath on kuidagi Octodadiga seotud? Ei ole. See on... Teadaolevalt. Jah, teadaolevalt. Eks see on mingi post-credit scene, kus on seovad need kaks loori ära? Tegelikult mäng ise oli hea, aga see soundtrack oli nii rahustav ja mängisin seda just suht enne magama minekut, et siis oligi end diivani peale magama niimoodi, et võtsin Switchis kinni ja siis põhimõtteliselt Switch oli niimoodi näos. Sellest oleks väga romantilise pildi saan, ma arvan. Mm-hmm. Ja, nii kallis Switch, et tead kohal sellega koos magama. See on, jah, see on kena mõte. Mm-hmm. See on väga kaunis mõte. Jah. Ja, Switch nagu siis raskem pole, et kui sa hakkad magama ja ma jõuad käes kuidagi, nüüd sulle pikki nägu. Mul on mobiil niimoodi läinud. Pole enda oli uhka, aga see on juhtunud. Ikka juhtub, jah. Et sa oled sellile ja jääd mobiiltelefoni käes jääd magama ja siis ta kukub käest. Jah, siis ma olen vaadanud mingit seriaali või mingit pisikest osa ja siis jah. Järsku tegi muni peal, läheb pikki nägu. Ja aga käsi jääb püsti ja hommikul ärgid tõrad. Miks mul käsi püsti ja tavaliselt on mingi muu asja püsti? See on tänapäevase nende ühiskonna siis selline kõrval näht. Jah, kõigil tõusad end käed. Okei. Mugusid tapma. Eriti siis, kui nad YouTube'ist Hitleri kõnesid kuulevad. Mäed on siin nii kõrged. Enam ei saa vaata. Anna siis Vimeost või Daily... Mis on Daily Motion? Daily Mailist. Daily Mailist, jah. Daily Motion. Aa, see, kus saab üles siita panna. Seal on igasugusid üleval. Õigus. See on ka olemas. Üldse ei mäleta seda kohta enam. Vannast oli alternatiiv vannast, jah. Alternatiiv. Selle mõttes, et YouTube'is ei antis. Alternatiivne allikas Hitleri kõnede leidmiseks. Vahel tuleb tuju peale, et suure juhi ikka. Sõnu kuulata. No kuidas see muidu inspiratsioonis on mugude tapmiseks? Algab uus töönädal, kurat üldse ei viitsi. Pane Daily Motion Hitler speech. Kes kuuleb töö teeb vabaks. Kes vaata mingi inspireerivad videod YouTube'is, kus on mingi inimene räägib peale ja käib mingi eepiline muusika, mõni vaatab Hitleri kõnest. Oi, Jeesus. Ammutab inspiratsiooni mugude tapmiseks. Ma loodan siirelt, et vaatajad saavad aru, kuidas... see on kõik nali ja see ei vasta. Aga ma praegu hakkasin mõtlema selle peale, kas see J.K. Rowling on öelnud, et Voldemorti ja Hitleri vahel oli seos või? See on sellele võibolla viida. Võibolla, aga... J.K. Rowling ütles, et PewDiePie on fucking nuts. Kus ta osast? Fucking nuts. Kas sa kasutas sõna fucking seal vahe? Võibolla mitte. Ma ei tea. Aga kus ta osast ta nuts on? Tagant otsast esmalt. Ta on rootslane, jah. Selles suhtes rootslased on ju rassistid. See rassism algab sõrme... natsism algab sõrme otsast, vaata, siis tõstad seda ülesse. Ja siin me saime just videole screenshoti. Meil on üks Hitmani video, mille see thumbnail teen ma seda märki. No what? Jah. Mis siis on seda märki tegi mingi geneetikiga? Ja eriti ekre, jah.
Muhamed Ali tegi ka mingil pildil seda. See siis nüüd on see halb, sellepärast mingid tüübid otsutasid kogu maailma trollida. Jah. Okei. Sa ikka ei saa üldse aru. Sa vaab lukud edab. Ma tean väga hästi, et selle okei märgi otsutasid mingi far right, mis iganes, kuidas nimetad neid trollid kuskil Redditi kommuunides, et nüüd muudame selle tähenduse ära ja see õnnestus ja tulemus ongi see, mis meil meedias vastu vaatab, et see, mis oli kunagi okei, ei ole enam okei. Sest mingid tüübid otsutasid maailma trollida. Aga kas kunagi nagu mugude tapmine on okei enda? Olene. No Harry Potter maailmas tegelikult ei ole. See on ikka no, surma kuritegu selle mõttes, et see läheb kinni selle eest. Et, päris maailmas ka, et see on nagu surma pat, et see põrgusse selle eest. Pero vangi lähed ka muidugi. Ja vangi, eks ole. Aga põrgusse. Aga põrgusse on ikka hullem. No, Eesti seaduse muidugi sa võid inimesed ära tappe ja siis võib-olla istud 5 aastat ja siis ülend ajad väljas. Ja Eesti saad põrgusse. Ei sõnud, ma sõin... Oleks pidanud. See oleks veel... Mõin monsterit. Ma arvan, et see annab mu ajule energiat juhuda. Jah, seal on ka see 666 vaata. Monster ikkagi. Ma arvan, et tal puudub lihtsalt see rääkima müts veel peast. Rääkima müts, see sorting hat. Või äkki on see mütsil nähtamatu keepi ümber. Okei, lähme edasi. Enne kui uudist juurde lähme, räägime artiklitest, mis on level1.ee. Seal on olemas vastasseisu artikkel, kus on esindatud mängud nagu... Deadfall Adventures versus see teine asi. Alien Rage Unlimited vist oli, jah, täpselt nii. Siis on Steni vapustav artikkel tema lemmik videomängude muusikast. Top 10 videomängudega seotud litsenseeritud muusikavara, mis mu sees sooja tunde tekitavad. Nii ilus pealkiri. Ja vajuks see pealkiri tekitab see sooja tunde. Nii minu vast ka. Reisimest kohta spoilerid, aga veel pole loetud, aga... Aga see võib sind üllatada. Aga mis oli kümnendal kohal? Panin Randa Julesi. Kui mitu lugu... Blockbuster Night Part 1, sest see oli Gears of War 4-ga seotud. Kui mitu lugu seal Tony Hawk Pro Skater 2 on? Ma panin ühe. Panin niimoodi, ma ei pannud niimoodi, muidu ma oleks võinud terve top 10 panna Tony Hawk Pro Skater, Tony Hawk Pro Skaterist või siis Fallout New Vegasest või ükskõik, mis mängust võt. Hästi palju on sellist mängu, kus sa panedki lihtsalt terve selle soundtracki sinna ja siis ütled, no valmis. Palju siin plaadil lugusid on? Top 25. Ei, Tony Hawki mälestused on ikka head. Ja Lauri arvustus Danganronpale Trigger Happy Havoc. Mis on praegu Steamis soodukuga. Jah, siis Steamis on soodukus. Jah, kohe jõuame sinna. Räägime YouTubest. YouTubes on olemas Heavy Raini video ja ma saan nõudnud, on tulemas My Friend Pedro video. Ja siis tuleb ka sinna ühe uue AOC monitori video ja loodetavasti muud manti. Karl Alariga Fallout 76 Battle Royale. Ja üllatusi, jah. Kinder muna unboxing. Mugude tapmisvideo. Sikka... Ei, aga mitte enne, kui Karl selle video ära teeb. Kas Karlil üldse juhilaad on? Või ta on tulista rollis? Tema on see, kes kuuli saab. Sest ta elab Lasnamäel. Human shield. Ühesõnaga jah. Ragnaril ei ole täna üldse tuju. Ma ka aru ei saa, aga mis toimib Ragnar? Selles suhtes, et selles vihmase silmas tuleb. Mul läks telefon katki ja ma kasutan õetütre telefon. Aga mõtlesin, et kelle see nii swag telefon on. See on mingi, mis on, mingi Redmi või mingi... Mis asi? Redmi? Xiaomi on see. Xiaomi Redmi something. Ma ei tea, mul ei lae enam akut täis lihtsalt. Ma siis hakkasin korraks mõtlema, et Reed ülesi ka oma mobiili välja, see kaamera toite. Kas su redditil on tõesti see telefon? Ja siin on aru, et ikka ei ole. Ei, mul tõesti päriselt oma mobiili enam ei ole. Mul mingi eelmine juust on, mille ekraan on kõik, see ei lähe üldse tööle. Uus ei lae ennast täis, ma üritasin seda osasad antenni, mis iganes seal sees on puhastada mingi pintsliga kõnnitis õpetati ja mingi tiktoriseid õpetused, aga ei tööta. Ma viin kuskil parandusse ja kui ei saa, siis ostan uue lihtsalt. Vist ostan enda Razer Phone 2. Puht selle pärast, et seal on väga hea kõlar, väga hea ekraan ja noh, mängis on väga hästi mängid. Eks siis paned bussipeatuses selle Fortnite muusika käima ja siis flossid või? Siis ma teen küll enneka, ma arvan. Pigem tapaksid mugusid. Lähendan nabala bussipeatuse, teen enneka see. Wow! See on väga spetsiifiline bussipeatus. Kus see idee tuli? Mis see nimi oli?
Raimo oli ta. Mulle meeldib, et... Ei, nagu, mäkkesin tema nime välja. Ma ostan endale Razer Phone 2, sest ma olen gamer. Ei, ta tundub nagu äge. Ta on nagu see Razeri, see märk, mis Android nagu helendab. Ja. Kas sa tahad ägedet telefone, siis sul on nagu 1000 muud ägedet telefone? Ma tean, aga ma ei hakka endale mingi OnePlus 7 Pro, mis see on? See on Samsung Galaxy S10. Palju see maksab? 6 sotti. No ma ei hakka 6 sotti eest ostma. Razer Phone on fucking 8 sott. Razer Phone 2 on Eestis saab osta 500 euroga. Ah? Jah, yeah. Hinnatasti alla vahepeal, räägilt. What? Jaa, vaata arvutad äkka. Üks saas müüdi ära vahepeal juba. Jaa, aga miks? Ma ei aga miks? Kommenteerima seda leht. Mis miks? Miks sa peaksid? Jah, miks sa peaksid? Selle ostma, sest ma ei tea. OnePlus 7 Pro ei ole mõtetus, ma ei ole vitsi 800-900 eurot telefonis maksta. Aga sa võid ju 6 tõhja omale võtta. Jah. Ka väga hea telefon, OnePlus 6 tõh. Alcateli või? Ma tahtsin teada, kas Alcatel teeb veel telefon. Jaa, teeb küll. Alcatel teeb. Jaa, tuleb nii välja, jah. Kuule, selles mõttes, et kui kõik telefonid toodatakse Alcatelil Hiinas, mis vahetan. Alcatelil oli Firefox OS-iga mingi telefon vahepeal. See on päris hea. Lihtsalt vahetult oleks midagi muud. Ma olen kogu väga odavaid telefonust. Eemel oli ka 150 eurot. Aga 8-sotis telefoni ei osta omale. Pigem siis 500. Mitte 800. See oligi reisk. Mul oli ka see. Nice. Sa vaata mingi Alcateli telefon. Ma vaatasin hea, milline Alcateli telefon mulle kunagi oli. See oli mul teine. OT735. See ütle mitte midagi. 2003. Aastal. Jah, midagi sellest. Ah, jah, okei. Okay. Sõbral oli. Just. Ja selline värvilise ekraaniga märki. Koristasin Viljandis kappe ja leidsin Nokia puutetundliku smartfooni. Mida fucki? Windows Mobile oli peal. Sellised asjad eksisteerivad. Mis ei mäleta, mis mudel oli kalli aastu või siis olla äkki mingi 2012-2013. Siis ta võis enne 9 olla küll, jah. See oli kõva telefon. Minu esimene mobiiltelefon oli Nokia 2110. Mul oli Alcatel antenniga mustvalge ekraaniga ja siis tuli see, mis sa näitsid. 2110 oli see jõhkel suur telliskivi, siis tõmmad selle antenni välja ja igast sõikust on jõhki. Mul oli pärast see kui kuulsam see, mis Nanjank tegi vähe popiks vaata. 32, 30 oli vist 320 mõlemad. Jah, ma ei tea, mul oli see. Jeesus. Mina olin seine, midagi juhtus. Gümnaasiumis mul oli onu vana 5110, millele ma ostsin vibreeriv aku. Mul oli see ka ilma vibreeriv aku. Oota, aku vibreeris. Ja, sest et vaata, ta originaalis ei olnud vibreeriv telefon. Mm-hmm. Ja siis sa said sinna väiksem aku osta ja siis sellel nagu see aku tõi selle vibratsiooni kaasa ja siis kui ma gümnaasiumis olin niimoodi, et ühes taskus oli see telefon ja teises taskus olin noore Werteri kannatused, siis ma olin lahe hipster Viljandist. Olid sul, jah. See on nagu, see on põhimõtteliselt nagu Rumble Pack, vaata. Selge. Mis mängud ilmuvad kahe podcasti vahel, ma vaatan, et Sten on välja jätnud selle mängu. Mis ma arvan, miks sa selle välja jätsid, sest siin 27. Aga siin maniks ära, et Sinking City. Ja sellest me rääkisime eelmisel nädalal. Rääksite? Jaa. Okei, vahe pole siis. Igatahes 28. Tuleb F1 2019 Super Mario 2, Super Mario Maker 2 tähendab. Mille arvustused on juba väljas. Sten on väga erutatud, ma saan aru. Ekstreemselt. Laud vajus natuke siia poole kaldu. Kas sa teed nüüd seda hingamist ka mikrofoni, jah? Pühadaevas. Ja lisaks tuleb mäng nimega Clannad NS. Clannad tuleb Nintendo Switchile, see on üks klassikaline visuaalromaan, mis paneb nutma inimesi. Okei. Okay. Ja siis tuleb Stranger Things 3 The Game, mis on isomeetrine mingi ülalt vaates retro mäng. The Game. Ja kolmanda hooaja mäng. Võimsa küll, Stranger Things 4. juuli. Hooaja mobiilimäng oli juba olemas, jah. Seda me oleme isegi mänginud. Mm-hmm. Ja tuli, oli küll. Kirjutusin arvustuse isegi sellest. Mängisin vist natukene seda. See päris halb oli. Võibolla tõesti. Aga ta ei olnud nagu nii halb, et ei kõlbaks üldse mängida. Ta oli lihtsalt. No äkki nüüd tuleb lõpuks hea Stranger Things mäng. No see ei ole vähemalt mobiilikas, nii et kolmanda lootus on juba kõrgem. Kolmanda hooaja treile tundus kombes niimoodi, et tisse, mis on tegi Stranger Things ja muusid sellest mingist märuliks täielikuks selle võimselt. No aga sa ei saa lõpmatu sinni sama asja teha ta. Kõige see teevad. No aga esimene teine hooaega olid kaks täiesti erinevat asja. Noh, seda küll, jah. Kas need tänavalapsed tulevad nüüd lõpuks mänguga? Ma ei tea, aga ma arvan küll. No, see oli teise hooaega imelikum ja nõrgem osa. Mm-hmm.
ja ilmselt tänavalapsed ja ta läks kuhu Eleven sattus nende ja juurde. Eleven läks kuskile mingile tänavale ja mingi gängiga need lapsed, kes olid kõik selle doktori eri variantide juures nagu põgenenud siis mitte selle sama doktori, aga see olid nagu erinevad teadlased, kes olid tegenud erinevad laborites mingite lastega ja ta siis omakorda põgenenud sealt ja kogunesid ühte kohta ja Eleven liitus nendega ja siis üks neiu õpetas talle, kuidas oma võime kasutada see minu jaoks oli siuke mingi X-männide mingi no jah, siukene Young Adult teemad oli sisse, siis ma ütlesin, ma ei taha Young Adulti näha minu sellised ning, siis ma tahan mingid retro asja näha ja... ma tahan lapsi vaadata ma tahan mugusid vaadata seda mugu ma tambaks küll see on väga vallatuna ok lähme tasi uudiste juurde ja alustame muidugi Steam'i suve müügist mis on praegu käimas kas keegi on juba rahakoti rauad ei saa ka? Ei saa miks sa ei saa? Sest leht on maas või serverid on koomas no jah aga teoreetiliselt asendil sa oled näinud ju ikkagi mis seal toimub jah lõuna aga nägin nii aga ei, kas ei. Sa nägid midagi head? Ei. Nüüd, mitte midagi ei. Käsin pealkirjadest üle, aga nagu esimese hooga kas sa seast teevad ka niimoodi, et iga päev tuleb uus hulk mänge, mis on soodus hinnaga või? Vist jah ma tean, et varasemalt oli niimoodi, siis ma põhimõtteliselt iga päev võtsin silma peal see. Rise of Industry ja, ma ei tea, see tundus siuke see on väga uus mäng Andri Lemmik Two Point Hospital on 50% all ja siis seda ma nägin Hat in Time Kasperi Lemmik on 50% all 13.99 näiteks, siin on paar asja ja Eurotruck Simulator on 5 eurot holy, Issa, holy shit Crew 2 on 17 või 18 Sten, kas see mikrofon võtab täna paremini kui see selle no selles mõttes sa kogu aeg ehmatad niimoodi ei, ma ehmatsin viimalt selle peale, et Ragnar karjus mikrofoni põhimõtteliselt Ja. Aga kas sa juba mainisid või enne mainisime, et my friend Pedro on ka seilis? Ei. Ta on miinus 15 praegu, et maksab ainult 15 eurot. Aga ta juba ta oli alguses ka oli, seili. Ah, ta on see launchi seil nii-öelda. Ja. Mm-hmm. Ja see vist kestis kuni mingi 7. juulini või mingi suhtel. Hollow Knighti soovitan. Hollow Knight on hea, 899. See on päris hea. Jah, kui kellegi ei ole. Väga hea diil isegi. Ja mis teagi top selleris Borderlands The Handsome Collection ainult 3.29 praegu what? Jah okei okay. Miinus 97% nüüd on ju võileiva The sendid. Handsome Collection tavaliselt 126.64 selle eest saab heal juhul ühe piruka nii et tasub kui ei ole veel ja noh Devil May Cry 40 eurot noh jah Pupcon 14.99 ja mis on märis okei okay, ja Sekir on 48 eurot. See on siuke juba, jah. See on suht soolane. Võibolla ei tasu, aga... Witcher 3 Wild Hunt Game of the Edition on 15 eurot. Jah, seda ma ka just oleksin tahtnud mainida. Aga... No näed siis, jõudsid ette. Ühesõnaga, ma arvan, et leidub väga palju head kraami. Eks ma mõned asjad ikka ostan, et see suur asi, mis suur muutus, mis nüüd oligi see, et kõik sinu wishlisted mängud põhimõtteliselt tuli teada, et need on siis nagu müügis nüüd seilis. Sulle? Mulle vähemalt tuli, ja. Ma arvan, et teistele on sama moodi. Spetsiifiliselt ainult Ragnarile. Sest minu wishlisti mängud ei tule nii pea veel välja. Aa, sul on kõik mingi kauges tulevikus ilmuvad asjad? Või? Seal on kaks Eesti mängu. Okei, okay. Okei. Okay. Mis see teine on? Overstep. Aa, jah. Okay. Siis küll jah. Ja. No jah, aga ta ei ma ei saa e-mail, et see nüüd on soodu sinna kõigis, sest et ta ju pidi tasuta tulema pidi jah ja. Aa, jah, tal oli see mingi Fortnite ju mudel võite, kus ja, ma võin selle tõenäoliselt siit ära vist ära võtta aga mulle väga meeldib see, kuidas Steam oma soodusmüüke mängustab see on tuus ma küll ei saanud sellest kogu sellest süsteemist aru, aga igal juhul ma liitusin mingisuguse kutsurühmaga, sest et kutsurühm oli tänase päeval kõige ees ülejäänutele oli seal mingisugune 200 punkti aga kutsurühmal oli mingisugune üle 4000 punkti siis ma loodan, et see saab midagi annab mulle ja siin on jah, siis põrsa jänku see siin kokatiil korgi ja siis hilbkonna jah, mina olen korgis liitusin võitjatega jah Ja kui sa oled siis võidad midagi, siis sa saad võidad nagu alla hindlusi. On seal vahet või? Mis ma võidan nagu? Peas, et endal on hea olla. Jah. Seesmiselt on siuke soe tunne. Ühesõnaga, sa pead tiimiga näitma mingisugused ülesanded ja sellest kogu tiim saab punkte ja siis on kõik õnnelikud. Mhm. Mhm.
Ah, et suvalised liikmed, kes siis on kolm parimat meeskonda, nende hulgas võidavad, siis tasuta mängi põhimõtteliselt. No, ei, see on päris fun, et nii teevad, jah. Päris fun. Kui minu puhul on see, et ma tahaks lihtsalt poodi minna ja näha tasuta mängi, mida seda tuleb mingi õpetus juurde, kuidas mingis võistlus osaleda põhimõtteliselt. Ja. No, sa pidid ju mingid asju mängima ka selle sama korgi asja jaoks, ju. Kuidas palun? Et seal olid mingid challenge'id ja värgid, et mängi neid mänge ja siis sa saa edeldada seda skoori. Need on põhimõtteliselt ongi sellised nagu tiimi challenge'id, mida sa pead täitma. Ja need on siis koostatud vastavalt sinu nii-öelda selle game listile. Kui seal mul oli mingisugune battleshipsi mingid... No seal olid mingid tasuta kraami ka, et ala Team Fortress 2 ja... Mm-hmm. Aga kes on nagu tuusek, kui sul nüüd nädalaega midagi teha ei ole, nagu mul, siis võtta osa korgitiimist. Miks sul midagi teha pole? Liitu korgitiimiga, eriti populaarne reede õhtuti klubides. Jah, korgitiim. Tuussuun? Ei, see ei ole kohe kindlasti tuussuun. See on juba selline vana teema. Daily basis. See on jah, selline klassikaline. Nüüd võib juba välja teha sellele. Nagu teine maailma seda. Primmatis nüüd võib välja teha. Mis peab teine maailmas? Ei, see mõtlen nagu klassikaline vaata. Jah, okei. Okay. Vana. Korgi jook on nii fucking vana asi ju. See mõtles, et nagu kaasaaksed mehed kasutavad teisi vahendeid. Jah, mis vahendest sa kasutad olen? Põlukepikest. Ikka, jätta see teema rahule siin. Mis see vahendeid mina kasutan? Oma sarmi. Oma silmi. Xboxi pulti. Nagu... Mängib kodus üksinde sellega. Panen selle vibreerima. Hmm. Kas on sul relvse taskus või sul on lihtsalt hea meel minna? See on Xboxi pult. Ja ma lähen mugusid tapma. Xboxi pulti. Loobin. Loobin. Oi, Jeesus Kristus. Nii, aga räägime natuke ebameeldivust teemas ka, et doktor Disrespect... Siiamaani on kõik teemad väga meeldivad olnud. Suhtumise küsimus. Kes... Meie naljad ei meeldi, siis see nüüd meeldib. Ja. Meie kõige lemmik Twitchi streamer, YouTube streamer. Twitchis on, streamer. Ainult Twitchi, jah. Okay. Tema asja on ainult YouTubeis vaadanud, Twitchi praegu kunagi vaadanud. Tema siis sai E3 ajal nüüd bänni sellest, et ta läks WC's filmima ja tegi seal otse ülekande muidugi ka. Ja Twitchi andis talle siis 2 nädalat bänni ja nüüd see sai läbi tal. See oli tema esimene IRL stream. Mm-hmm. Nii ta seda reklaamis küll. Aga vist oligi. Jah, aga jääb aru saamatuks, miks sa sinna üldse läks maastas? Sest ta ei austa kedagi. Sest tal oli põis täis. Sest läks sinna karjuma ja vahtis sealt kabiini. Kas sa ei käigi vetsus karjumus? Kuradi mugud. Siin on mingid mugud kusel käinud. Kurat! No see on päris haige tema poolt selle koha pealt, mingi alaajalisi seal filmipea, kes... Osaselt ei ole ju selle ideega, et kurat, ma olen vaatanud nüüd, kuidas need 12 aastat poisid kusevad siin. See mõtles, kui arvestades kogu seda USA konteksti, milliste asjade pärast siin kohtusse kaevatakse, siis ma üldse imesta, kui me nüüd paari nädala pärast kuulame, et mingisugused 12 aastaste poiste emad, isad on teda kohtusse kaevanud sellest. Mm-hmm. Mingi lapsporno levitamine, jumal teab, mis asina. Et ma imestan, et pole veel mingisugust kohtukeissi sellest tulnud. Selle põhimõtteliselt võib selle alla minna, kui keegi süüdistaja väga tahab, et läheks. Isegi nagu väikse tahtmise juures võib see minna. Nojah, no ootame ära. Ma ei tea, kui edukas või rikas respekt ise on või disrespekt ise on. Disrespekt. Palju ta raha on, et kinni maksta kohtukulus. Sitaks, ma arvan. Enne. Ta on ikkagi üks ju populaarsemaid Twitchi streamerid. Mis tema aastane siis kasu on? No ma ei tea, aga no, ta peab ikka päris korralikult raha sisse tooma, kui tal antakse end mingi 2 nädalat. Jah, põhimõtteliselt sellest hakkas ka... Ja kui sa oleks mingi, ma ei tea, sul on mingi 100 sellest regulaarset followeri, siis sa oleks saanud, ma ei tea, mingi eluaegse bänni ja... Tšau! Jalaga perse ja... Et sa kohe hakkasid igasugused koomiksid asjad ju levima selle kohta, et kuule, et me nagu... Koomiksid? No põhimõtteliselt nagu need mingid nalja... Penny Arcade tegi ka mingi asja selle kohta. Nalja teemad, et me ei saa nagu talle eluks ajaks anda bänni, sest et ta on ju meie sisse tulek ja kõik sellised asjad. Et nagu, et kas me ei anna tal üldse bänni või anname talle eluks ajaks bänni, aga tuleme nagu keskel kokku, nagu 2 nädalat. Ja see oli Penny Arcade oma, jah. Okei.
nojah , eks mõnel juhul peab tegema erandeid muidugi . Et on võrdsed ja on võrdsemad . Nojah , alati on keegi võrdsematest võrdsem . Aga räägime PUBG'st , me pole PUBG'st üle pika aja rääkinud , keegi meist ei ole vist mänginud ka viimase kuue kuu jooksul võib-olla . Kuue kuu jooksul kindlasti . oled või ? jaa , aga mingi mitu kuud tagasi Xbox'i peal , ühe matši . okei okay. , võitsid või ? jaa . ah , nii . aga nüüd on võib-olla tagasi , põhjus tagasi minna , sest PUBG saab ka endale Apex Legendsi stiilis pingimise süsteemi . See on samamoodi siis kontekstuaalne , nii nagu Apexis , et sa saad loodile ja relvadele ja vastaste asukohta põhimõtteliselt pingida ja siis meeskonnaliikmed saavad seda infot , mis on päris lahe asi tegelikult . Juba Apexis oli see lahe ja Fortnite'i tuli ka vist see . Vist oli jah . mingil kujul . Ja nüüd on ta siis PUBG's , mujal ma ei tea , Firestormi tuleb ka äkki ära . aga kas PUBG nagu pole just nagu rohkem orienteeritud sellisele tiimitööle , kus niikuinii inimesed suhtlevad omavahel kogu aeg või ? ju siis nad said aru , et inimesed ei suhtle piisavalt enda vahel . okei okay. . seal on ju , saad ju random tüüpidega ka mängida . Et tõenäoliselt see on selle jaoks . ma ei tea , kui ma PUBG mängin random tüüpidega , siis esimene asi , mis ma teen , on see , et tapad ära . Mute all nagu jah , ja mängin edasi . siis mul on mingi aga sa mute'id teised ära ja siis hakkad ise mölisema eesti keeles paned... jaa , täpselt seda ma teengi , jaa . paned ennast meelega nagu kuradi sinna squad match'i aga sa tead , et sul ei ole sõpru ja siis tapad iga match'i alguses ära ennast kusjuures ma mõtlesin järgmisel nädalal mängida PUBG veits , kuna mul hakkab puhkus ja siis on aega . kaua sul puhkus on ? 2 nädalat , aga ma ei mängi 2 nädalat PUBG järjest . No proovi . nagunii me ka siis tapaksid ära ennast . ja siis ma tapaks küll ära ennast , kui ma peaks 2 nädalat järjest mängima . aga sul on võimalus puhkuse ajal nüüd alustada jälle Hitman 2-ga , kuigi ma nüüd olen üldse meeles , on see läbi sul lõpuks või ? ei , mul ei ole aega läbi . mul on Xbox katki natuke . vajab parandamist . tal on mingid kettaprobleemid . oih , tunnen kaasa . Aitäh . et siis , ma ei tea , arvutil sul ei ole Hitman 2 või ? okei okay, , siis sa siis . Ma ei ole double tippinud niimoodi . okei okay. , igatahes 25. juunil saabus siis Hitmani , siis Hitman 2 siis DLC New York DLC , kus saab siis panga map nii-öelda , täiesti uus . Vahepeal me ei ole üldse Hitman 2 isegi tööle pannud , kuigi ta mul arvutis endiselt olemas . sest ta on nagu Witcher 3 mul , et ma ei lae teda kunagi alla , maha tähendab . ei lae kunagi alla . selles mõttes , et kui te just nüüd ütlesite , et Witcher 3 on summer sale , siis ma praegu , ma kuulan teid , aga mõtlen , et mis ta ostab Witcher 3 omale . osta Hitman 2 . Holy fuck , what ? mängisin Hitman 1 siis Ragnar ütles praegu , nagu ta eelistas Hitman 2 Witcher 3-le . Witcher 3 tema kõigi aegade lemmikmäng . ma olen leppinud tõsiasjaga , et ka Witcheri panaks . jah , ka Witcheri paneks , jah . tulevad uued ja paremad . Geralt peab loobuma nuiduri ametist ja jääma siis , mis see viimane DLC oli seal Lõuna-Prantsusmaa laadses kohas ja viinamarja kasvatama . kas okay. sa just spoilis meile Witcher 3 lõpu ära ? see ei ole Witcher 3 lõpp , see on Witcher 3 teise DLC lõpp . ehk siis Witcher 3 lõpp . noh , jah . põhimõtteliselt  ehk siis , et ma ei osta oma Witcher 3 , vaid ostan Hitman 2 või ? Witcher 3 on ju mängunud , ütle uuesti . et ma ostan omale siis Witcher 3 asemel Hitman 2 . Hitman 2 on parem mäng kindlasti . esimene osa meeldis või ei meeldinud ? ma ei saanud sellest tutorial missioonist . ühesõnaga siis Witcher 3 , jah . sa saad tutorial missioonist . ei saanud kusjuures , ma läksin sealt täiega käest ära , ma hakkasin kõik inimesed tapma . no see on ka variant too . okei . see on üks variant , kuidas seda mängu siis osta Witcher 3 . mugusid tapma . sest teine osa on nagu lihtsalt kohati ta meenutab sellist uuendatud varianti esimesel . mulle ei meeldi videomängudesse ootamine , see on nagunii tüütu minu jaoks , sest ma terve elu ma ootan , et nagu vähemalt mängides ma ei tahaks oodata . ootad videomänge , kõik ootad , inimeste järel ootad . mis ootamist sa silmas pead ? no Hitmanis see , et sa ootad seda tegevust , et sa saaks teha midagi . õiget momenti , et sa saaks teha midagi  sa nagu hiilid ja ootad ja sellepärast mulle näiteks meeldib Doom , et seal ei ole seda . nojah , sul ei ole sellist pikka planeerimist ja siis vaatad , kuidas erinevad osised omavahel kokku klapivad . jah , selles mõttes , et nagu kui ma tahan seda teha , siis ma tapan ära ennast . ma räägin hästi palju tapmisest . ja see on meie lahendus kõigele . jah , tapa ära ennast . kui ei meeldi , tapa ära ennast .
aga siis teile kindlasti ei meeldi järgmine uudis, et Final Fantasy 7, mis on remake'is. See oleks väga, jumal tänud, et me konkreetselt uudist ei pannud siia järgmiseks. remake'is siis seal on sikkut tegelen nagu Tifa. Tifa! Kes siis algupärases variantis omas väga suuri tisse. No suuremaid kui remake'is hakkab omama. Ja, mm-hmm. ja siis see, ma saan, see tekitas mingi skandaali, mingi tentserite hulgas mm-hmm. või... See oli stuudios iseselt Square Enixi eetikakomisjon ütles, et kuulge, et need tissid, mm-hmm. need on natuke liiga suured, need peavad tõmmama natuke tagasi. Sellepärast, et originaalis, nagu ma sain aru, siis olid mängus iseselt olid tegelased, kes viitasid Tifale, kui lihtsalt nagu tema hüüdnime järgi, tissid. Okay. Ja siis nüüd tehakse väike siuke korrektuur, et püsti vähemaks rohkem siuke sportliku kehaehitusega ja sportlikumad riided. Aga mängus nimetatud endiselt? No Tifa on ikka. Ma eeldan, et ikka enam tissid ei ole päris. Okei. Okay. Vähemalt tuleks loogine. Kurb, et muudetakse asju, mis on... Ajast arust yeah. maha jäänud. Miks rikutakse traditsioone? Ja ma vist mingid pilti nägi ka, võrduspilt, aga see on täiesti nagu loomulik. See on sama nagu Tom Raider esimene põhimõtteliselt. Okei, okay, see on mingi legend selle ümber. Suht iljuti... See ei ole legend, see on päris. No jah, okei. Okay. Suht iljuti oli see, kuskil Redditis vaad, see oli ka mingi keegi tõmbas teema üles, et miks nad kardavad seksuaalsust Mortal Kombatis, et miks nad vähendavad nende naistegelaste tisse? See on alati olnud nende nii-öelda nagu nende osa. Keegi mängi Mortal Kombatit naistegelaste tissid. Keegi kindlasti mängis. Üheksandat ma natuke küll mängisin. Üheksandat, neide kõigi tissid olid täpselt sama suured. Aga see oligi tuus. Mõtsid ära. Konkreetse tegelase pärast. Ei, seal oli näha visuaalselt. Kõigil oligi täpselt sama sugused tissid. Mõtsid, et tiskasid käpa peal. Need on virtuaalsed tissid alla, neid ei saa katsuda. Paned käe vastu. Siis on kõik lamedad. Noh. Ongi vähe... Ja suurused. Ja, seda ka. Kõik on lame. Ja. Maa on lame. Ja. Maa ka. Eriti just maa. Sellepärast Tifa tissid said ka miinuse nagu Ragnar siia kirjutas. Kuule mind. Nii. Kui sa mängid kineskoop teleri taga, siis on ümarad. Kui sa mängid monitori peal, mis hakkab poeb lahvatama, siis on ka. Sa oled teinud seda? Ei. Ja. Lihtsalt nagu ma mõtlen peas praegu asju, kuidas nad oleksid ümaramad. Nii et kineskoop teler. Ja, mhm. Varsti kindlasti keegi teeb selle telerin, vaata nagu on need hiiremattid, aga lihtsalt teeb kuvari selle, et sa kastud samal ajal, kui sa mängid. Power nupp on siis nipu. Ja, kindlasti. Tõenäoliselt on siis juba nagu tehakse hiir selleks. Ma ei saa enam aru, kuidas teie mõte töötab. Loogilises suunas. Risti ja vastupidi. Täpselt okay. Samamoodi ei saa me aru ka, kuidas töötab EA mõte. Ahaa! Jah, EA nimetas hiljuti Suurbritannia parlamendis lootboxe, eks siis hasardkaste. Jah, üks neist versioonidest, jah. Jah, nimetas üllatusmehaanikaks. Inglise keeles siis surprise mechanics. Surprise mechanics, they're actually quite ethical. Et need juhuslikud ostetavas siis hasardkastid on lihtsalt üllatused. Et need ei ole lootboxid selle mõttes. Me oleme kõigest kogu aeg selle aja varasti aru saanud. Nimelt siis EA ja Fortnite esindajad käisid siis UK parlamendi mingi digitaalse kultuuri, meedia, spordi komitees aru andas põhimõtteliselt selle üle, et kuidas lootboxid töötavad ja kuidas neid peaks kasutama UK-s. Ja siis seal hulgas ta rääkis, vähemalt EA esindaja mainis seda, et üllatusmehaanika. No, põhimõtteliselt. Eks see on üllatus, jah, kui sa pangakontot pärast vaatad. Ja eriti siis, kui sa oled nagu mingisuguse 8-aastase lapse ema isa ja siis vaatad oma kreditkaardi seisu. Siis on topelt üllatusmehaanika. Ja siis sa ütled, aga ta ei olnudki ju minu laps. Aga ta on lapsendatud. Mulle tegelikult siiralt meeldib, kuidas need lootboxide mehaanik on nüüd nagu riiklikul tasandil proovitud nagu ette võtta. Aga nagu minu mõelest võiks nagu jõuda punkti, kus iga riik ei tegele oma ette sellega, vaid ongi nagu mingisugune komisjon, kes üle maailmiselt võtab nagu vastu otsuse, et kuulge, et nagu, et äkki võiks nagu midagi ette võtta selle mängumehaanikaga, mis on viimased 5-6-7 aastat tööstust pärise keerand. See on iga riigi siseteema, nagu homoseksuaalsuski. Aha,
see on ka üllatusmehaanik. See on ka üllatusmehaanik. Vihe selle varola. Reinsalule. Jah. Poliitikale, poliitikale. Sest et noh, ma saan nagu, videomängijõud on ju olemused piiride ülesed. Sest et noh, näiteks kui mina digitaalselt ostan mänge, siis ma ostan ju ka seda sealt kohas, kus kõige väiksem käibemaksu protsent on. Mm-hmm. Ja kui Christopher Nolan teeb filme, siis ta ei tee ka seda ainult Ameerikas. Tuleb siia, et saab nagu 5 miljonit nagu niisama. Jah, ja tuleb sõidab tankiga või trammist läbi. Mm-hmm. Mille ta ostab 3000 euroga. See läheb summa teada teemale. Jah, 3000 eurot. See trammaks 3 tonni, jah. Päris hea, jah. Kaalub ka sama palju. Aga ühesõnaga minu mõelest see on nagu tuus, et sellega tegeletakse, mitte siis Nolan ja trammi ja tankiga, aga seda kuidagi... See riiklikul tasandil minu mõelest selle tegelemine vii mitte kuhugi, sest et kui meil oleme nagu jõuame UK-sse, kus siis näiteks võetakse vastu otsus, et UK-s enam nüüd lootbox ei ole, siis ju see ju tegelikult digitaalsetes mängudes ei muuda mitte midagi. Ei no, UK-s olles sa ei saa ju lootboxi osta. No jah, aga siis muudab. Sa teed omale konto Saksamaale ja sealt ostad. No jah, no jah, aga siis nii palju muudab, et see annab teistele ka sellise tõuke võtta samasugune otsus vastu. Selles mõttes, et kui mitte keegi ei tee mitte midagi, siis näiteks noh, no, et kui sa ei alusta sisemiselt, siis sa ei jõua nagu väljapoole ka kuskile. Aga see on natuke ta langeb minu mõelest sinna samma teemasse nagu nende interneti suurkorporatsioonide maksustamisteema, sest et see, kuna nagu riiklikul tasandil see suuda sellega mitte midagi teha, siis see nüüd võeti Euroopa Liidus teemasse, selle pärast, et nagu koos sa suudad selle vastu midagi võtta, nagu ette võtta, sest et kui näiteks Eestis, mis see eelmine aasta Facebookis reklaami alla läks vist 12 miljonit, 14 miljonit, millest Facebook ei maksanud Eestisse mitte sentigi makse, siis tegelikult see on ju päris tõsine teema. Jaa, aga samamoodi sarnaselt, kui sa hakkad niimoodi ühemeelselt asju otsustama, siis tulevad need artikkel 13 teemad ja muud sellised sarnased asjad. See on teine äärmus, jah, kindlasti. Mm-hmm. Et siin nagu ei ole nagu sellised kuldsed keskteed. Kogu aga vähemalt kesk. Tegeletakse. No seda niiku nii, ma arvan, et need lootboxid kui sellised surevad ühel hetkel täpselt samamoodi välja, nagu kunagi siis kui PS3 ja Xbox 360 olid nii-öelda kui oma kuldajastus, siis tekisid need mis asjad need olid, kas lihtsalt, et sa pidid maksma selle eest, et sa saaksid multiplayerit mängida mängude juures. Ma tean, et Mortal Kombat 9 oli kohe kindlasti selline asja, et sa said nagu, kui sa ostsid originaalis selle, siis sa said niisama, aga kui sa nagu second handis ostsid, siis sa pidid nagu mingi ekstra asja veel ostma, et saaksid jah, et sa põhimõtteliselt kasutasid selle key ära ja siis ei saanud mitte mängu. See oli mingi väga siuke PlayStation 4 oli ka minu mõelest ajutine asi tegelikult. Minu mõelest see kaadus suht kiirelt. Sellepärast, et kõik ütles, et see on nagu suht siit. Aga kas GTA 5, kui sa ostad konsooli peale selle, kas sa siis ei osta seda mingi võtmega või? Ei, see kaadus suht kiirelt. Et sa ei seo seda oma kontoga ära? Ei. Okay. No lihtsalt rääksid sellest. Xbox One alguses oli see, et sa seotas kõik selle asja ära ja siis nagu täpselt samamoodi, et ei ole nagu seda edasimimust. Minu mõelest praegu lootboxid on ikkagist ta on nii suureks osaks mängumehaanikates saanud, kui sa võtadki mingisugused CSGO või Overwatchi või no, kus nagu need lootboxid, mida me tänapäeval teame, nagu pärinevad nii öelda. See tegelikult CSGO vist oli ka esimene ju, kes seda niimoodi hakkas lüpsma. Sest sees neil olid ju need pettimissaidid ja siis need kas kasiinosaidid ja... No ja see algas hea nende võtmete ja nende selle nii-öelda ruletiga. Jaa. Aga ma arvan, et nüüd tõenäoliselt kõik liiguvad sinna Battle Pass süsteemi peal üle. See tundub nagu sõike loogilisem asja, et sa näed, mida sa saad. Et see on nagu tunduvalt lihtsam asi, mida serveerida kasutajatele, klientidele ja mida nagu serveerida ka nii-öelda valitsuse tasemel. Mm. Et kõik teavad, mida nad saavad selle eest, et neid saada, neid mõndasid asju lihtsalt peavad mängima hästi palju. Kas mitte Hollandis vist võeti vastu see, et see peab olema kuvatud see protsent? Mm-hmm. Kui kuskil oli see protsendi teema, et need protsendid peavad avalikult teema? Kuskil oli tõesti. Kas oli protsent või lihtsalt see, et sa pead enne nägema, mis on sees on? No, oligi see. Protsent kohe kindlasti. Okei, okay. Mäletab mõnast võibolla. Ma ei tea, ühesõnaga kuskilt nad alustasid, ma tean, et pelges keelat üldse rääkiva. Mm-hmm.
Põhiasi oli jah see, et muuta süsteem võib samaks jääda, aga peab olema läbinähtav, mis seal on ja mis endast nagu kujutab. Jep. Viimase uudise jõudne. Milleks on PS Plus mängud? Milleks on Pro Evolution Soccer 2019 ja Horizon Chase Turbo? Ma ei tea, mis see teine asja on. Ma ei ole kordagi varem kuulnud seda. Horizon Zero Dawni mingi eellugu. Mingi automäng, mingi multikalik automäng. Oma peaks olema. Et kui eelmine kuuli väga head mängud, siis see kui jälle läheb kehvaks jah. Kas te kuulsite, oota, Pro Evolution Soccer vahetas ju nime? Haigus jah, mingi absurdselt loll nimi tuli. Mingi, vaata, kui vaata, 2020 vaata, mis see nimi on. eFootball Pro Evolution Soccer 2020. Aha. eFootball Pro Evolution Soccer. eFootball. eFootball Pro Evolution Soccer. Enneli. Lihtsalt Pro Evolution Soccer. Et no põhimõtteliselt siis tahtsid ära patenteerida seda eFootball nime, eks siis, et näiteks kui FIFA hakkab mingisuguse turniire korraldama. eFootballi! Siis me pead ütlema e-sport, mitte eFootball, jah. E-sport league, not eFootball league. See on naljakas toh. eFootball PES. Olsa see Horizon Chase Turbo näeb suht karbo välja. Mis asi? Karbo. Karbo. Asin garbage. Nagu karborisaator. Jah, täpselt. Karburaator. Ega see PES 2019 parem ei ole. No jah, aga sa tead, mida sa saad sellest, vaata, see on jalgpall. Ma arvan, et see on piisavalt hea, parem kui see, mida me just vaatame. Mm-hmm. Ja vaadake teie ka, pange tööle trailer, Horizon Chase Turbo launch trailer PS4 ja siis te teate, mida me vaatsime. See on nii lihtne. Kui sa nii ütled. Mm-hmm. PES näeb juba lakka välja. Football. PES on nagu PES, jah. Jaa, PES on põhimõtteliselt on kaotanud kõik need õiguste teemad ära. Jaa. Litsentsid. Suhtsalt mõtetuks on neil näinud EA vastuvõitlemine. Neil pole ju... Okei. Vähemalt Bayerni tegelaste, Bayerni mängijate litsentsid neil on veel. Ja seegi. Mm-hmm. Aga kõik mis ei ole. On siis meeskonna nimed on suvalised? Seal on, minu mõelest see äkki oli rahvusvahelisel tasandil. Ma tean, et ma mängisin kunagi PES4 hästi palju. Mm-hmm. Ja siis seal ei olnud näiteks Hollandi meeskond üldse. Seal olid lihtsalt mingid fiktiivsed nimed ja tegelased. Päris kurb. Mm-hmm. Et see on nagu sõike... See, jah, suht suuke kurb asi tegelikult. No siis nagu võibki nimetada neid, nagu see enne parandused ennast vaatu, tegelasteks. See ongi nagu tegelased. No selles mõttes nad on kindlasti tegelased, jah. Nad on e-jalgpallurid, mitte päris jalgpallurid. Oot. Sellega said meie uudised läbi, lähme edasi vaba mikri juurde ja räägime muidugi Monster Hunteri filmist Fates. Selle teile lekkis kuskil mingis Hiina festivalil või mingi insiderite näidatud mingis... ekraanis jooksis igatahes see trailer. See on trailer, see on teaser, jah. Teaser, jah, põhimõtteliselt. Nägi Mille Jovovitsi. Kes see nüüd see Tai tüüp on seal? See teine tüüp. On Pakistan igatahes. Ja Paul Veesendes on lavastatud film, siis nägi välja nagu film, kus kolm inimest või kaks inimest, kes palju nüüd peategel, siis on võitlevad koletistega. Kuskil kõrbes tundus olevat. Vau. Ja mis sa veel tahad? No jah, kõik ma olen negatiivselt sellest nagu... Mis sa veel tahad või pigem mis sa veel ootad siis? Okei, never mind. Tuleb ta siis septembris. Eestisse ma pakun tuob Akme film tänaselt. Siis kõik need. Resident Evil tõi ka Akme. Kõik need head filmid. Lest kui Milla juba mängib, siis on teada, et kui kvaliteetne film tuleb. No jah, Milla karjäär pole pärast, ma ei tea. Viiendat element. Kurad, ei, tal oli vahepeal veel. See Sean Harki film oli pärast viiendat elementi vist. Mm. Mis asi? Sean Hark. See mulle väga meeldis lugu. Ja muidugi, kuidas me saame unustada aegumatud klassikut Future World. Olen mingi seda vist. Jumal tänatud, see oli jumala rämps. See oli vist eelmisel aastal või? Jah, eelmisel aastal. See oli eelmisel aastal vaieldamatu halvim film. Aga tema oli nagu kõige parem osa sellest, nii et ma ei tea. Tekitad kiusatus. James Franco oli ka seal samas, nii et mingil põhjusel. Aga see oli nagu valdavalt tema film ka.
nojah , temaga , tema näoga seda reklaamiti , hiljem hakati enda reklaami ka portaali kasutama . ma saan aru , miks muidugi . vot , aga lähme Instagrami küsimuste juurde või ? Lähme Instagrami küsimuste juurde , Oskar küsib , kas teie arust on Forza Horizon 4 huvitav või mõttetu ? huvitav . huvitav . väga-väga hea mäng on . huvitav on muidugi selline asi , mida tavaliselt vanaema ütleb , kui ta ei ole rahul sinu eluvalikutega . Või aga... kui lähed kunstigaleriisse ja sa ei saa aru nendest asjadest . jaa , üks neist kahest . toit on liiga soolane . aga üldiselt Forza Horizon 4 ja tõesti väga hea mäng . Minu meelest Forza Horizon 4 kõige suurem probleem on see , et ta on liiga hea . ehk siis tal on nagu . ta on liiga huvitav . seal on liiga palju asju teha ja kõik tegevused on nii head ja põnevad ja lõbusad . ehk siis sa jõuad punkti , kus sa ei tee mitte midagi , sellepärast sul on liiga palju teha . selged pildid . ma loodan , et Oskar on rahul selle vastusega . Kadri küsib , kas vaatate vahepeal Summer Games Done Quicki ka ? See on praegu käimas . on jah ? jah . see on järgmise nädala alguseni , pühapäeval lõpeb äkki või ? mingi aasta isegi ma võtsin selle kava ette ja vaatasin nagu kellaaegade järgi , et oh , kuule , see on põnev asi , seda võiks vaadata . kõige põnevamad asjad on tavaliselt siis , kui ma nagu olen sügavas unes . jaa , et see on kõige keerulisem asi . ma olen tavaliselt tööl sel hetkel , et ma tean , et Kadri nagu võttis puhkuse täpselt selleks ajaks , et nagu vaadata Summer Games Done Quicki . ta on fänn jaa , aga nagu ma ei ole kunagi sellele tasemele jõudnud . aga muidu praegu vist on esimene kord , kus ma nagu üldse ei ole seda väga tööle pannud , mingi hästi paaril üksikul korral . aga muidugi see on osaliselt selle tõttu ka , et ma nagu Xbox'i väga tööle ei pane , et seal on Twitch'i . aga see on neil endiselt nagu väga edukas ettevõtmine . Need on nagu kõik senimaani vist on kõik need annetuste rekordid iga järgneva üritusega purustatud . no mitte nagu mingi kardinaalselt , aga lihtsalt ületanud eelmist osa , et ju siis tuleb väga , väga tänuväärne ettevõtmine muidugi . ilge suur töö läheb sinna alla ikkagi . nii . Järgmine küsimus , vaatame , kes see on , oota , kas ma näen ka siit , definitely not raw . mis on kõige tähtsam osa mängust , on igatahes küsimus . laadimise aken . menüü . laadimise aken on see , mis on nagu mängu tööle panna , see enamus uutes mängudes polegi laadimise aken . Definitely not Rauno . No, hea vastus , igatahes , hea vastus . Kõige tähtsam osa mängust on olla suuteline seda mängima . ehk siis see peab olema okay. , ehk siis see peab olema nii-öelda responsive . graafikasätted , see peab töötama . graafikasätted , et sul toetaks ultra-wide ekraani . jaa , see on kindlasti hästi oluline . see on see , mille peale kõik mõtlevad . mängitavus . minul küll on see hästi oluline . Ma ei tea , ma ütleks lihtsalt mängudisain ise . Tähtis on see , et oleks lõbus . jah . see on kindlasti oluline . ja viimane küsimus , Odix küsib , et mis on meie mõtted etika suhtes . etika on siis see 29-aastane Youtuber , kes hiljuti sooritas enesetapu . okei. see on siuke nukker teema muidugi , millega lõpetada podcast'iga . aga tapmist on täna tõesti . jah , aga see on nagu . mis mõtted siis on ? No ma ei , Raim , kes see inimene on esiteks ? ei , ei ole üldse kokku puutunud tema asjadega . ta on , võib-olla ta , noh , äkki on nagu meemidest läbi käinud , tema on see vend , kes reageeris asjadele , vaatas mingid mängutreilerid ja siis sai nagu , oli ilgelt hyped up ja siis karjus ja siis sellest tehti meeme hästi palju , see oli nagu sihuke naljakas osa . üldiselt oli sihuke wholesome tüüp ja . aga mis viis selle on siis , ma saan aru , et hüppas kuskilt Washingtoni sillalt . kuskilt jah , mingi sillalt alla . jõe sees kuskilt . jah , ta oli mingi depressioon . ah , issand . ehk siis need , kes on väliselt kõige lõbusamad , ei pruugi alati sisemiselt . no ta mingi paar korda rääkis ka enda nagu probleemidest ja siis seal oli ka mingit hästi palju kammajaad sellega . et talle kutsuti mingi , swatiti lihtsalt selleks , et ta abi saaks ja ma ei tea , midagi siukest ja siis ta mingi Insta story's tegi seda , kuidas ta võitles mentega või midagi siukest . oota , ta tegi ülekannet ja talle tehti swatimine sellepärast , et ta arvati , et ta teeb midagi viga endale või ? ma ei pead ei anna , ma lihtsalt sirvisin läbi , aga ma ei ole ka nagu tema sisuga niivõrd tuttav , et ma teda ei jälginud , aga noh . nii palju ma sain aru , et nagu uudiste nagu kajastuses , et ta oli vist 2017 oli ka üritanud vist enne sapu teha . Katse , jah .
ei noh, kuulub kuulda, kui noor inimene, vanad oligi 29 kui noor inimene on leia väljapääsu ja siis lõpetama elu, eriti kui ta on veel ilmselgelt väga paljud eeskuju ja võibolla mitte eeskuju, vaid lihtsalt nagu väga paljud on tema fännid, et või nii et mis märgi see teister võibolla jätab omakorda, et ei kurb muidugi kui ja seda on juuni, jah no, tundus nagu tuus tüüp seal nii-öelda nii palju, kui ma tema asju kaudselt olen näinud ja ma hakkasin ka tagantjärgi nagu videoid vaatama, kus sa keegi oli siis kokkuvõtte videoid ainult tema parimatest tüüpidest on nii kõnad sõtt täitsa fun oli, jah võt, sõike hea noot, millega üks saade lõpetada ei ütleks, et see hea oli no seda niiguni, ilmselgelt see ei ole hea aga peame edasi liikuma suvi on ees elu läheb edasi hakkan tagant kostub jah, et suvi sellest tuleb meie suvi nagu sellest saab meie suvi videomängu suvi oh, just, sest et meil on Steam Summer Sale ja 9. juulini aga mina ostan, ma lähen koju ja lähen ostan omal Witcher 3 ära jah, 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 mis 15 eurot näeme siis 600 tunni pärast ma siirad loodan, et mu pasiima oli läbi tegelikult ei, nagu päriselt või Või mis sul nagu seal tegemata on? Seal küsimärgid. Ma ei ole kõiki põõsaluseid läbi uurinud. Äkki seal on midagi. Ei väriselt selle, issa mul hakkavad nimed vastu meelest ära minema. No see, noh, vikingite piirkonna Norra mere küsimärgi on tegemata. Issa, ma tulen lihtsalt meelde. Skeldiga saarestiku. Issa, kui piinlik. Appikene, kui piinlik. Kuna see on mere peal ookeanis või kuskil on seal mingi 100 tükki neid ma loodan, et kõik teevad kõik heidavad ette sulle seda et sa ei suutnud meenutada seda nime Kventi missiooni tegemata mõned ma maksin nüüd nädalat tegema, aga siis ma vastan ma sakin räigelt Kventis ja ma lihtsalt ei võida nii tüüp minu ainus kogemus Kventiga oli Gamescomil kus me seda mängu proovisime ja siis mul oli kõht tühi ja see Kventi õlu oli nii kange ja ma jõin selle ära ja siis ma ei saa mitte midagi aru, milles see mäng seisneb ja siis see, kes mu vastas oli, see lihtsalt tegi mulle pähe ja siis ma olin nagu mingi hea töö ja siis ma läksin mõtlesin uue õlle omale aga see oli hea õlu jah, see oli väga hea õlle ei, Kventi mängi see on väga elusa terve siin alles tuli mingi uus expansion mida. Ma saan neid uudis kirja aga mitte õlle kohta ei sellepärast tellisime, vaata lootus äkki lasete selle õlle nüüd nagu vabalevisse nii öelda no, ainult kent tuleb poole minna kas sa ostad Switchile ka endale nüüd Witcheri, tuleb nüüd välja lõpuks sinna tahaks proovida küll mitte et see oleks nagu ilus selle aga nagu no jah, aga lihtsalt nagu põnev on see kindlasti mul täna just mõtlesin ja kuna ma olen siin podcastis ma küsin, et mis on praegu siuke Switchi kõige lahetam seltskonna mäng mida saad koos ühe Switchidega mängida Super Mario Party jätkuvalt jah, okei no jah, no see on kõige lihtsam selles mõttes Mario Kart 8 ka kindlasti ja võibolla Mario Maker ei oota sai seda lokaalselt mängida no jah, Mario Maker ka, siis saad kahekesti saad seda levelit teha ma ei tea, kas see nagu overcook teha, aga see on nagu igal pool vaata mõtlen nagu lihtsalt, mis oleks Switch eksklusiiv siis no ARMS kind of lihtsalt kahekesti ja minu arust One to Switch ei ole ka nii hull tegelikult see on nagu siuke nii-öelda no jah, aga teatud oludes seltskonnas läheb kindlasti peale olen kogend, läheb no võt selline oligi Switchi soovitus, ma arvan, et sellega saab saatele joone alla tõmmata, kohtume teiega juba järgmisel nädalal tšau tšau